3. Hello, hello. Cangcang ai umtu, ihnak phunpui u le naute, Happy Christmas tiin hmasa berah hnuksak dun i sing. Tuzan caan ah khai Christmas cam cu i bang pah in mah kin um hmun ṭen ah in buai tlang rauh. Tu khai kin um tu. Cia, tuzan caan kha he a zan hnihnak Pathian a kin pehnak kin ram le kin miphun caah tlang au in fan si la lai sing. Cia i man in hemi live kin panhnak kin hmutute share le like ni niu in lo kin bawmtu la lai law ti he hmasa berah thuhmai hoi fawm in sawm duh hna nei fawm i sing. Tun khai caan he pan lala sing ko peh zan zo ai sing le hmasa berah hemi caan kin hmangtu hnak ah Pathian hnenah songen hnakin Sia Zam Luai Thang in songen hnakin nei sa le ai khaw cemi ben ah singkar lam in lasatute, tai a mantute in la fingkhat ṭen niu he kin awi rih tu dum do le selai. Cami ben ah a kul hnak sam hnak te he rel dun ben do in caan hmangtu i sing. Mipui lamte share le like niu lo kin bawmtu i law, cen a hmutu ten khai tu seh. A dollar fang 5 fang 10 tin kin um hmun ṭen in khai a tlawm ze tin hmaisong pha um lo, Kawlram dinhmun ah dollar fang 1 niu in khai mawca pakhat nga i tun dinhmun khuasik cu. Cen manya lam ah khai hmun dang dang in kuat le yu. Kin ram hmun, kin um hmun ṭen ah paisa kuat tu kin sem rem lo in khai tula ling ruai dun a sing khaw, tangka he kuan a kuat chin tu ti he tawrel bawmtu i sing khaw ti he rel dun a sing tu na tu kin nunnak kin caan te Pathian hnenah bawmnak songen caan in pe ri a sing khaw, Pa Sia Zam Luai Thang hnen in sawkin nge sari tu in sawm i sing. Kin vek sen Pathian hmai ah kun tlang a sing. A nung kin riak hnak Pa Pathian, leilung bum ah Bawipa na ling lo hnak pakhat kha um lo i, tun zan caan tian, tun ning hna caan tian lam na kin hoi hnak te kin hmu fangin Bawipa, na hnenah ang hnak thu na rel le lang i ing. Bawipa, tun zan caan ah, tun ning hna caan ah, aw, ram le miphun na kin pe hnak te Bawipa, kilkhawl tu ah Bawipa pervo, nangmah in kong hoitu te pha pha kin pe ai. Tun ning hna caan ah, tun zan caan ah khai tu seh, ram le miphun ca ti ai Bawipa. Aw, CDF quota tia team kin bawn hnak hmangin Bawipa. Aw, ram le miphun ca hmun dang dang ai umtu te khai tu seh, a songai na a totu te le zumai a totu te le a siktu kin vek sen nunnak caah Bawipa, nangin a phaber in lam kin hmu in kong kin hoitu Bawipa, caan a neitu tu te, thu a reltu tu tu seh, sumsaw thawn tu seh, la a satu te hmuah hmuah i tu seh Bawipa. Aw, nangin haihnok thil hnak te, thilri hnawm thei thil hnak le Bawipa connection pha lo hnak te lak songin khai in humhim in Bawipa, na kut cak la rui in Bawipa, hmailam caan ah khai tu seh. Kin program te kin nei fangin khai tu seh Bawipa. Pakhat le pakhat, aw, upat dun thiam a, ngaisah dun thiam a, kula awi dun le Bawipa, kut awng zamana kin per tlang thil tu hnakin kha Bawipa, nangin ling thiam hnak, fim thiam hnak a thar in hmuipu kin petu. Tun nia tun zan caan ah hemi live stream hmang ai program kin hmang tu hnak te hmuah hmuah khiah Bawipa, na daih zawng i tu hram seh. Na kut song ah na pin tho sa Jesuh Khrih hming in song en tlang in a nung kin hnak Pa Pathian. Amen. Amen. Nangmah nei hla. Caan te pe bet baba sing kho. Cei law, cei law, mipui te, mipui te, kin thupui ngai kho, tai a tlang autu le tai umtu te le kin thupui lo. Ceh ding pakhat khai phun cang a um cia, a subuk tan niu pakhat niu um lo man hi poi lo ngaw ni te pui thil rit fang ek tu thau thau man cia man cia. Kin thupui dan he a dang te ni kan dah dang te cia man. Mipui te share in lo kin bawm tu hram hram i law. Share tam fang a mi tampui hmu le mi tampui kin au hnak, kin kul hnak, kin kawl sumlut khai tam tu i man cia, kin miphun hrang ah hmang tu hna i man. Mipui lam in share rak sian kin bawm tu i law ti he sawm lun lot la lai sing. Tun caan ah tu pe le in la sa thiam tu te in la thawn kin awi ai khawh a nuam le, huk ai khawh a nuam le, mitthli far thei suang in pong thil lo in mah kin dah ai maw kon ti na maw ca cuan tlang a hang sing. Ca la sa thiam lam te in la fing khat te in nung in kin awi tu se lai. Ca mi ben ah caan dang dang pe le tu i sing. Media lam in le kul hna ni than kul hna ni um le kho ca mi la sa lan ni wa. Pa Nau Lian Mawi um pang aw. Ok, um lo in le kho, tun tu la sa tu te sawm ma sing, mipui lam in share ni niu, lak ni niu, kin hmet hliat lo tu i law. Keimah i ruai kawm deuh hmasa ning bang i, ka ma pan hmasa bar a pan ang kho. Tunei i satu hnak la tu, Salai Ham Ham ei lai le Zanniat Faniang Au Aw ti hnak ca thawn pan ang maw? Meithal bung puak aw, yan legi. Suak thuan niu nawn leng le val, na bul hun song in suak tu ham. Cung Pathian ka rinsan in, khua le ram ding a sing, harsatnak hai tuar tlang in, zuamnak thawn hmai le na sing, pakhat le khat ya itnak thawn, lungthin khat ni hi na pe na sing. Nuam cen zo in um mahang lo. Kum le caan in mi iang lo i, atu na tho in ter tu hang lo. Suak thuan niu nawn leng le val, na bul hun song in suak tu hang. Cung Pathian kia rinsan in, khua le ram tung ding a sing. Harsatnak kai tuar tlang in, zuamnak thawn hmai nawn a sing. Pakhat le khat kia itnak thawn, lungthin khat na pe na sing. Na pe tu in. Na pe na sing. Ning manai hla, tuna tu Salai Dam Za Mang in pe tu i. Okay, Tu le i satu hnak he album hlan tabrai, bawdong hnak ngai ding ti hnak la nu satu ing. Zan man thei ding man ong lo ram pha ram nuam ah, miphun dang thawn in leileng mithmai na vin. Inn le lo te nei lo bangin kin hmai hmun dang ah, sen hmun khua le ram ruatin caan liam in. Zei cam tiang mi maw, lungzu lei um tuk caan, lungsong mitthli thawn in caan liam in. Van hma bangin zuang le thiam lo hiam hun leng thei in, caan liam in a ro suak lo hmun dang in. Lungral thawng za dang lio in hla tu khal si thei. Lo lung chung sen ram. Ni hla siar kong in thinlung ril song cuan te. Tuna tu USA lamin peci tu in sawm a si. Ok, veksen in, ti bangin caan pha kin pe manin, Pa Pathian hnenah anghnak thu rel tlang i sing. Tuna khai, 2011 kum ah Malaysia feh ve le cia, Lairam in i feh fang he Malaysia he ram nuam ngai tu, hiam ngai tu, tin ruat awng le cia, feh awng le cia, Malaysia hleng peupeu fang he, Kinma ram hnak ta in harsa sawn, kinma ram hnak ta in he thinbuai hnak tam sawn um ti he mah rori a ling lio, hmu lio fangin he mah khua niu panpan, mah ram niu panpan he kin ngai le kin daih ti hnak la niu he Senhmun khua ti hnak he cami kum ah 2011 kum ah bawn awng hnak niu a cami la niu ning sak leh tu ing. Naupang lai ei kin leiling hmun khua, sukso vak hmun Senhmun khua mawi. Rualpui te thawn hiam ngai um hmun khua. Hei thil lo va mawi aw phun cang. Aw hei thil lo khua i khua aw. Lairam mawi hnak, khua mawi hnak papar, sawkrai par le bok kham par mawi, ding or par mawi, rimhmui par phun cang. Hei siang lo suahpui u le nau, aw hei thil lo khua i khua aw. Kinmah khua i lo ramdang khua dang ah vakvai arfa bang kin vai tla. Mual le rawn cang in hlir dun nga sing, ngai hnak thu te rel dun nga sing. Ning ngai ing, ning hi ing, ning ngai zein mitthli khai rial ha bang zu. Ning hlir in, ning um ing, ning thu ruat fang lungthin fai sun ur hnak bang. Hei siang lo Senhmun khua, hei ma lo, zam ma lo. Aw hei thil lo i Senhmun lai rawn khua. Lairam mawi hnak, ram mawi hnak papar, sawkrai par le bok kham par mawi, ding or par mawi, rimhmui par phun cang. Hei siang lo suahpui u le nau, aw hei thil lo khua i khua aw. Kinmah khua i lo ramdang khua dang ah vakvai arfa bang kin vai tla. Mual le rawn cang in hlir dun nga sing, ngai hnak thu te rel dun nga sing. Ning ngai ing, ning hi ing, ning ngai zein mitthli khai rial ha bang zu. Ning hlir in, ning um ing, thingfai sun urnak bang thei ṭheu lo i sen hmun khua hai ma law, zam ma law. Aw, hai ṭheu lo i sen hmun Lairawn khua. Ngaitute vumah Pathian in a hmuifua thar kin petu seh. Tun caan ah tu lasatute khai minung kin tam tete manin, Lady First tiah hlan ta petu caan kin um lo man lo kin ling thiam tui lei. Numite pawl in lasa thiam. Pate lek ṭan si a sa kin ṭan si sa ve ce lo ai maw ti hang manin cia. Mipuite like le share kin bawn tu lo la lai tun caan ah tu numi pawl ti maw nupang ti he. Tun caan ah tu lo kin daih leng lo lo hang ti khai thu za cia a peu ni maw cia khai. Kin rel le tu si lai mah te cia. Singkal lasa thiam Monica Mawi le Abigail Kinte ning masen rem dan in la hon kin oi lop le in sawm dun lei sing. Hello. Yo, za thi loi sim. Okay. I le kho. Keimah in lo pan hmasak yo ang kho. Tunzan i satu hnak tu, i dai ngai hnak la niu. Thin run ru in ti hnak la i tu i. Mi la khai a thiam ro lai lo cia. I khelh thei liang lo, lo i ngaithiam tui lo, ti ning hiu ning in ning. Sangtukin nun Joseph Daniel bang thianghlim ralpha nun nei kin cu lo mu kin ram mipui ca he lei vum sual sawm hnak phun cang tampui song a dik cang ngai in song en tukin kuli. Na kin bawn ruai hiam hna kin cuk tu kin ram sual hnak timi. Thin run ruai na dai hnak na per tu tu in kin hoi in kin cuk tu Bawipa nang in. Sangtukin nun Esther bangin Pathian pe fim hnak caan hmang thiam cu lo mu kin ram mipui ca sang hnak nun in Bawipa tiin kin miphun ca kekhuai nun in song en tukin kuli. Maw Bawipa na kin bawn ruai hiam hna kin cuk tu kin ram sual hnak dimi. Thin run ruai na dai hnak na per Sangtu nupa kin fanaute, nun lam pui siktu, daihnak lam hlun in mu, pai sualnak sungah Pathian run in lam ah sungkua khim ti um lo. Kin san tlai lo hnak i unau ruattu. Maw Bawipa, na kin vun hruai hiam hna. Kin cuktu, kin ram sualnak dimi. Thinrun ruai na daihnak na pertu tu in kin hoi in kin cuktu Bawipa nang in. Sangtu ralpha Joshua bang kai le in sang cen Pathian bia tu in tinhnak a thu ruah ding lei sung lawi hnau hnak muak kulhnak tampui lakah Bawipa daihnak hlun ngam tu kin kul i. Maw Bawipa, na kin vun hruai hiam hna. Kin cuktu, kin ram sualnak dimi. Thinrun ruai na daihnak na pertu tu in kin hoi in kin cuktu Bawipa nang in. Veksen neih hla, veksen neih hla, hi la niu tu Sia Peter ai in puahnak i le Siama Bawi Cuang in sawng hnak la niu i maw? Mah ti bangin tu sa thiam lo, khelh liang lo na pui lo i ngai thiam tui lo. Tunai i sak tu ralring zo maw ti hnak la i puahtu he Pastor Khan. Pathian in na pum a thukhan fang a mithmai pha tawk i si. Tokham rang hmai thukhan fang i ding hiau le tungon hin Satan nai zawl hnak thang sung ka awng ma seh. Sadom Gomorrah khai Pathian in zuah lo i, aw unau, na nunnak ralring zo maw? Nineveh khuapui sual sirnak thinlung thawn Pathian hnen thawngin fangin ngaithiam i, na sualnak sirin amah hnen na saltu i thiamtu Pathian in na hlir i, tokham rang hmai thukhan fang i ding hiau le tungon hin Satan nai zawl hnak thang sung ka awng ma seh. Sadom Gomorrah khai Pathian in lo ve. Aw unau, na nunnak ralring zo maw? Tunin san tiang Bawipa Jesuh pon nung te in bet bo, a caan rei tu la fi. Mai in hinan te hun cia in ralring tu, mohoi tu, tlangval hleng rang tu i hang. Zokham rang hmai thukhan fang i ding hiau le tu ngawn tin, Satan nai nawl hnak thang song na awng ma seh. Sodom Gomorrah khai Pathian in tuah lo i, aw unau, na nunnak ralring so maw? Zokham rang hmai thukhan fang i ning hiau le tu ngawn tin, Satan nai nawl hnak thang song na awng ma seh. Sodom Gomorrah khai Pathian in tuah lo i, aw unau, na nunnak ralring so maw? Aw unau, na nunnak ralring so maw? Hlasatute a thiam dan he a bai a bai de lo cia. Naupang lai tu tlawng kai cia sa si sa kung le di sa sa dung tu lai ngan he mi zaran thiam deuh in cam. La rin khat satu ti he a bai a bai lo a. A cia he la puak a bai a bai lo lak song ah kin Zanniat la rori he zahzah kin nei he pakhat hnu pakhat kin porh sa cia. He Zoom in kin tawk dun hnak kin khai. Kin hleice hnak tu kin pon kin la he tam rauh thor ngah cang le i za awng lo hnak la tam rauh za ngah cia i hnempui rauh i kai hrang ah. Cia bang pah thotho in mipuite kin cuantute khai kin pon kin la ni he suah ngah le ai hiang la dang ko ai suah i ni ti i ling lo hnak tam rauh rawlaw ciang he kin um bial tu um veng. Cia manin singer te hnenah la ni niu kin za awng lo hnak phun cang a love song kher kher, Pathian la kher kher, thangphatnak la kher kher ti lo a hemi ang caan ah tu kin pon kin la kin ling hnak hmuahhmuah he khami ling duh lai lo i ang tin kin phorh sa tu bet bo la hlun ni niu kha kin phorh sa tu i kin sa sa tu i cia he kin pon kin la cawimawi hnak i khaw ti he heta tuzan caan ah sawm dun hnak fawm in aan le lawm lo chin lo i sing ti he la thawn kin awitu te ning vek sen um ah rel dun kin hiam fawn i. Cen tun caan ah khai caan pe lala sing khaw. Tun ṭum ai kin ral buainak ram pha lo hnak manin a hleice in kin ralkap te le kin mipui song ai hihnak, zun sumnak nei tlang a sing khaw a hmasa ber ah kin mipui ralkap in CDF Zanniat ralkap in tlangval Bawi Cung Nung in khai kin miphun le ram hrang ah ti rori a a nunnak kin liam sa i cami lo in ral vang aw pawlkom dangdang ah a thitu te khai a hming tu sal cawk tu lo i sing. Caan ni mi te pawl i tu seh. Caan hemi ral dohnak, ral thohnak manin ralkap i lo a, mipui ralkap i lo in, kin mipui song in naupang te, cen Guibula lam ai, ukham naupang ti um lo ai, kin rumtu te khai, ti tlang tu seu in, cen mi te he kin thinlung song ah aw suak lo ni in hi dun ta. Cen upat pe dun hna ning hai lo i khaw ti he, tuzan caan ah minute second 40 dung niu he, kin kut ke hel lam niu he, kin thin ngai bum niu ti niu in dah tlang a sing khaw cia cia lung un niu in second 40 song dung niu he, upat hnak le hih hnak, lar hnak kin bawl tlang a sing, Tun pan pah in lu ut in second 40 he caan hmang tlang a sing. Caan ben tlang in lu tung tlang le a sing. Caan pe sal lala sing kho. Tun caan ah khai la le kin he thil lo pa in ni siar voksa ai khai dang kin cuk tu cia tihang an thur ni kha hawp kin kul. A caan caan ah an kha ni kha ei kin kul, ṭhawpat ni kha ei kin kul, ci kha kul ti bang pa in, thu kha la, la kha thu ti de cia pa in, tun caan ah tu in pon in tu naingan zi ti de le naingan zi lo, naingan zi ti de bang sing cia ramkhelnak thu lam thawn in le miphun itnak thu lam in sawmnak au aw. Thucom in sawm dun a sing kho. Hemi ang rel he ram it tu hrang ah tu phul lio in rel pha nai pahnih pathum he rel pha nei tu na pui khal kho tun zan caan ah cu caan kin pin tu lo man in minute 10, 13 dung tian he a sau ber bang i se lai. Cata pin lo bet le kho hna ta vai khat bawn le sal in he cetin he thucom rel te kha a vai hnih dung ve ven he pe dun de in khai he tia sing kho mipui hlir tu te khai la lek tam ze lo in, thu lek sau ze lo in, ti ni he, in pha deuh ni maw ti sawmnak form in, tun caan ah Canada lam ai umtu Salai Tlawng Kip Thang, CDF, Zanniat ram, i lo le kho, ZPO, Zanniat People Organization ai GS, pakhat ai hnak thawn in, tun caan ah, mipui hnen a lingkul hnak le form hnak niu te, sawm dun tu in amah he sawm tlang i sing. Mipui te share kin tlawm ze lai, share le like niu pe tu in khai sawm dun lot le i sing. Cami ben ah pe zom ci in la fing thum kin sa le ai kho in he caan he pe ci i sing. Salai Tluang Kip Thang na sawm i ing. Hang. I ang caan pha kin petu hmasa ber ah a nung Pa Pathian, nunnak kin petu Pa Pathian thangphat ing. Pahnihnak ah tawlreltu te, Zanniat Movement Society, USA te, ning thakol hnak, miphun ning it hnak, ning tawlrel hnak a sunglawi ze i ti cia rel i hiam. I hang. Zanniat thu, Zanniat tawlhlan yi, ti nga sing maw? Zanniat thu thawn, tawlhlan yi thu thawn, kop bian rel kul tu i le, minute 15 caan in pe man cia. Cia tham ta in khai tham ta lo kha, zuam bangang. I hang he, CDF Zanniat ram a dintu, a kong hoitu, hmasa te khai kin cang ve man cia. Rel kin kul ve de i le. Tawlhlan yi, Kawl pawn ai tawlhlan yi ti hnak hmang ngawn a ing, revolution. Tun tum revolution he, tun san ah thupui ze ti hnak tu hai hlah sing. Zeiman, tun bang tuk ah, kin mipui te in thihnak le hliam tuar, nunnak liam, zohsuam tuar, inn le lo pai, harsa tuar, rampui harsa in kin um he, kin Chin history ah lek i lo. Kawl rampui tuanthu ah he a rauh ber ti thil i sing. Hi san song ah he tawlhlan yi pui he vai hnih um le. 1988 he a tlawng ta in ham pan awng le. Cia hnuah fangin 1990 kum ah Kawlram election ah mipui in rilhnak upa te pawl in a cozah tertu ngaingai cia Kawl ralkap hotu lam te in ti nga sing maw. Cia te in cia lungkhim lo in he tingpaih tiau le stan ralkap uknak pui ngaingai he kin pan. Cia hnuah fangin a vei hnihnak tu tunai kin san ah kin ling bangin 2021 February hla in ralkap uknak pan lala. A tuanthu um dan tu a tlangpui tu a bang dun i mipui in ril hnak cozah lal tuh cia a daih lo i ti thil i sing. Cia 90 kum lam ai ral tawng a rambuai thu hla kin sik fangin he tun san ai kin rambuai thawn tu a dang deuh, a bang dun deuh lo i tun ṭum tu cia san kin ruat fangin he a rel pha um lo tluk i tun ṭum tu a rauh ngai. Cia lek zo lo a rauh ti fangin he a tuartu lam thawn, a tawngtu lam thawn, a tawngtu lam he tun ṭum mipui lam kin cak ngai i ti he hmu thil i sing. 90 kum lam ai dinhmun kin sik fangin Chin ram hin cati ze in tuar lo i sing. Cia refugee in tlan liang lo i sing khaw ram dang ah Zanniat mi te lek lo, Chin mi te khai kin tlan liang lo le. Cia kin san lai ah i tlangval lai, i naupang lai ti nga sing. Cia lai ai kin nainganzi um dan kin sik fangin he ral tawng ai ral tlan, khuamei kang ai tlan, zeikhat kengpha nei lo, kut lawng ke lawng rori ai tlan ti ai um te pawl he cia kin naupang lai, kin tlangval lai ai kin san lai ah cia bang rambuai ai tlan he Kawlram ai nisuak lam ram Shan ram te pawl, Karen te cia rauh ber i le Karen te pawl cia news ah hmu de i sing, thuthang ha hmu de i sing. Cia he tinin tu a siar men ma de, sik men ma de i ing. A cami kin sik awng hnak te pawl he tun kin san ah kin vum ah Zanniat te vum ah rori he kin tluk i Kawl ralkap uk hnak daih lo ai meithal aw ai mi kap hmasa ber Zanniat te i sing. Zanniat mi i sing. A thi hmasa ber Zanniat mi i sing. Cati tlukin dinhmun kin hleng i ciaman rel nuam hnak tampi lakah he ralkap uk hnak a tawngtu hampantu he Zanniat mi i sing. Tuni tun caan ah ralkap uk hnak tawng hnak ah hampan na pui khal sing khaw. Kum 2 kin liam ai he ral tawng hnak ah zeitlukin Zanniat kin cak i ti hnak he kin malala ruat dun sal nga sing i cia cia mipui te lek i lo kin vekin Zanniat dinhmun i tu seh ruat tla nga sing. Cen ral tawng ti hnak tu kin ma lek in neh thil lo. Kin hiang ngai mi te thawn kop dun in rel tlang in a bawm dun kul i cati i man in cia Chin huap pui in he ralkap uk hnak tawng hnak revolution cak hnak tu in he Zanniat in ralkap kin ding hnak he a bawmtu a tel ve i sing tiin ruat thiam nga sing i cia cia thupui ngai i ciaman cia CDF Zanniat ram he a ding pan hnak hai, a ding pan hnak lek i lo a ding kul hnak hai i ti khai cia mipui te kin ding thiam sah salai. Cia tuni a tun caan ah CDF ti hnak le army le defense khai he khan thiam lo kin um thei i le army ti hnak tu ral a cozah maw, a cozah ai full time rori ai ralkap per te pawl he army i Chin dinhmun in tu army level rori in tun hlan pa in tun ni tian a dingtu he Chin National Front in kilkhawl hnak Chin National Army, CNA he army i full time army rori i cia mipui te in tun ṭum ral Kawl ralkap uk hnak ah tel ve kin kul i bawm kin kul i tiin mipui lam in kin remcang dan bangin kin ding tlang hnak pawl kom te pawl he a hming dangdang na pui khal khaw a tlangpui in tu kin hming he defense level i ciaman cia Zanniat in ralkap kin ding sal fangin khai hming dangdang ril pha um na pui khal khaw Chin huap in lungrual hnak tel tlang tung hnak ruat in kin hiang ai kin na perpui thiltu te pawl Chin huap in na pertu te pawl cia te pawl sik in lungrual tlang hnak tu ruat in a hming ah Chin National, oh, sorry, Chin hming hmang in cata Chinland Defense Force ti hnak he lo ril ve i sing ti khai cia ruat thiam tlang nga sing. Ciaman CDF kin ding hnak he Chin ram defense hnak tu ti hnak cia ruat thiam tlang nga sing. Ciaman a ral tawng caan ah kin tawng lo le khuazei kom ah tawngtu i sin ti kha ruat tul i, cia kin hiam man i lo, kin upa te, kin rualpi te pawl in, kin phunpui te pawl in ram song ah hiam man i lo ai a hmasa ber a tawngtu a khai Zanniat in kin ham pan hnak he ruat thiam tlang a sing ti cia a ralkap thu ah tu tlawm dung cia te an lek rel ing lai. Tuni tun caan ah Zanniat politics tia sing maw, Zanniat movement he zeiman buaipui i sing, tawrel li i sing ti khai he a ruat thiam kin kul in ruat ing. Tuni tun caan ah keimah lala khai he i naupang lai ah Zanniat mi tiin khai ai sun khai i ling lo khai i thei, keimah lala rin ling dun lo ing. Hi in sang rin Zanniat mi ing ti dun lo ing kin naupang lai ah. Catiang dinhmun tian in he kin in sang dinhmun kin lo i awng i, i nu le pa, i songkhat te pawl mawh si hlah ing, zeiman ti fang in keimah bang he Zanniat mi a tam sawn Zanniat in sang ning ing tu ve i tiin ruat ing. Mi tam ngai khangthar te lakah Zanniat mi ing ti ling dun lo kin tam ngai i, keimah bang in tam ngai tu i tiin ruat ve ing. Caman kin hlan ta lam te thu tu thu dang i salai kin masan thu he a rel tlak tiin ruat man i nun hnak thawn in i tawk hnak te he tlawm dung Zanniat dinhmun in ning thiam tu in le kin tel tlang khul hnak cia a rel i hiam hnak tampui um i. Cia keimah dinhmun ah tu i nu lam in le khaw tunai Falam hiang ai balai, Falam ai balai hlang lam ai Baila khua i le Khualsim pon le Laizo pon hmang te. I pa lam in tu i pu lam te he Khumzing i man in cia Taisun pon hmang i, cia man kin in sang ah he Taisun pon le Khualsim pon le Laizo pon cia pathum he leng i. Cen Mizoram lam ah ram harsa in Kawlram in kin vai zen zo fang in cia Mizoram kin hleng khawh Mizo pon kin cang i. Tuna tu ramvai ral kin tlan vivo hnakin tun tengah tu nata berah tlan hmun nei nawn lo Canada ram ah i tang i hang. Innsang nei in fa pali nei ing ti salai. Cia rel nuam hnak tu Zanniat ti hnak he keimah lala rin lo rin ling dun lo i, keimah bang Zanniat ling dun lo tampi ning um tu ve tiin ruat ing. Cia Zanniat mi i hnak he i naupang lai ah tu thupui in lo ruat lo ing. Cia voikhat tu Pu Rozathang a nung lai ah, Aizawl kin um lai ah Pu Rozathang in he, ningmah khai Zanniat mi i si khaw, na pa te khai cia Zanniat song ah ning hin he Zanniat a tel ve i khaw kin ti fang cia, cia fang leng in rauh sia thu ruat pan hang in. Pu Rozathang thawn kin pon dun, kin pom dun awng de fang in Zanniat pon thiam lai lo ing. Falam pon in tunai Laizo pon in pon dun i ing Pu Rozathang thawn e. Cia lai san lai ai i ling tu te pawl lakah he tun zan ai kin tel tu Pa Zam Luai in tu i ling ngai tu i. Pa Zam Luai he Aizawl lam ah kin naupang lai, kin tlangval lai ai thang lai pah kin hmu tu i le. Cia tun zan ai he meeting tia sing maw he online Zoom ai tel tu te lakah. Cia lai san ah Zanniat pon thiam lai lo ing. Cia Pu Rozathang thawn kin tawk dun fang in khai, ani in khai Zanniat pon thiam lo ti i ling man in cia Laizo Falam pon in i pon de i. Cia voikhat tu catin ningmah khai Zanniat mi i si khaw i ti fang in cia i lu he a ngawpui bang in i cang i, i lu phur, i lu rit siau i, i lu sa vurvo i. Cia fang cia Zanniat he zei i ti rauh sia ruat ing. Zanniat ti hnak he zei i, kon ah um i, kon ram ah um i ti he rauh sia ruat ing. Catin Zanniat mi te zong in Zanniat thu le la, laibu in siar thil hnak te thu le la rauh sia zong in, catin Zanniat tawk dun hnak te khai kin kul ti ruat man cia lai san ah kin naupang lai ah he tlangval lai ah internet he tun lai san bang in Facebook um lai lo i, Facebook te bang um hlan ah cia Yahoo group um le cia Yahoo group san lai ai online tawk dun hnak lar ber he Lailun i awng de i, Lailun yahoogroups.com ti hnak he. Cia lai um i tuna tu Yahoo company in group te hmuahhmuah thiruai siau zo man cia cia te um lo hang. Cutin cia lai lun san lai ai online in email daitu te pawl lai ngan hnak te pawl sik sik in cia. Zania ding khai he tawk dun kin pha ve ange, online in tawk dun kin pha i ti in cia. Zaniat yahoogroups.com he keimah thawn, Pu Roza Thang thawn, Pu cia cen Mizoland neitu Bawi Sawn cia te pawl thawn cia rel tlang in cia Zaniat group pan nga sing i tiin he online in Zaniat mi tawk dun hnak email group he lo pan awng i ing. Cata a pantu kin cang ve man cia lai ngan thiam lo in Zaniat in lai ngan kul hang. Zaniat group bawn ai cia Falam pawl in lai ngan fang in tu ai sun khai cia thupui kin ruat sa tu lo man cia. Thiam le thiam lo in Zaniat pawl in lai ngan ve pan hang in. Cutin Zaniat group email kin ding in Zaniat pawl in lai ngan pan zir hnak in cia Zaniat pawl he atu ni atian a thiam i cuang hlah ing. A zuam a zir li lai pah thotho ing ti khai cia rel hiam le i daih hnak thu neu tu rel thil ve ngan thil ve cia tian dinhmun tu i hleng bang tin tu ruat dun ing. Cutin Zaniat pon Zaniat la, sorry, Zaniat lai ngan dan te he lo zir pan awk hna ing ti khai cia mipui teng i ling thiam sa a sa lai. Cia hnuah lamah group mail kin nei hnuah lamah website khai nei kul i tiin he zaniat.com ti hnak, www.zaniat.com ti hnak he lo din pan awng i ing. Cia zaniat.com he thuthang ngan hnak tual vaw a hampan hnak ah tu Mizoram lamai blog, internet blog lar rauh cia lai sana um me cia he misual.com ti i tuna khai si tu lai um tu lai online ah misual.com lar rauh cia cia ai sun khai zalen ngai in lai ngan le siar tlang thur tho thu la la vun cang hlat de le Zaniat mi te khai cia bangin lai hlat ve sing lai kin phat tu ange tiin cia ruat hnak in he zaniat.com lo pan awng hna ing. Na pui khal ko Zaniat mi he lai ngan kin thazawng bang, lai ngan le comment he kin thazawng bang, keima pan pah. Cia fang cia kin tum tang hna bangin lo cang lo le thuthang a cia fang hetiang zalen ngai in lai hlat tlang tuai ruat hnak cia cang thil lo man cia thuthang hlat hnak sawn in cang ruai nga sing tiin he zaniat.com he lo pan awng hna ing. Cia hnuah fangin kin zaniat.com nei hna website he registration kin bawn hnak cia pawlkom company lam te cia remcang lo hnak um man cia kin thisa lio le cia hnuah fangin zaniat.info ti hnak cia din sal i ing. Cia zaniat.info he zaniat.com ai kin lai hlun hmuahhmuah cia ta transfer siau le cia tan tunia tian zaniat.info website he Zaniat hrangah tunia tian in nung lai i ti khai cia rel i hiam. Aw, minute 15 tu khim sa hang le cia zei khai sai rel nuam hnak tu Zaniat pon thiam le thiam lo, Zaniat lai thiam le thiam lo han pan ho ong hnak ing ti he i thuan thu tlawm dung i history rel hiam hnak i. Cia Zaniat thupui ngai ai i ruat hnak ber tu zei i ti fangin pakhat hnak ah Zaniat pon ti hnak he a tum ce ngai in um i. Pahnih hnak ah Zaniat mi ten ram ti hnak nei i. Pathum hnak ah Zaniat mi ten he miphun dan, traditional maw, tradition tum ce ngai in nei i. La tum ce ngai nei, lam tum ce ngai in nei, hnik pon, kin hnik pon tia si maw he congnang kin nei hnak te Zaniat thuam he a mawi ngai i, a tum ce ro i. He te pawl he a danglam hnak mirang pon mang si very unique maw. Kin nei hnak i hmu fangin cia Zaniat ti hnak he menma lo i bang. Minlung sa cu Panglong Agreement sign tu khai Zaniat pa thotho. Kawlram din tu he Zaniat pa na kho. Tuni tun caan ah Zaniat pa in Kawlram din i ti ai sun khai kin credit kin pe lo. Mah lala kin pe lo fang ai sun pe dun tu hang sing maw. Cia tiang te pawl. Cia hlan lai ah Chin Hills history kin si kai, Falam peng history kin si fang, Mirang te san kin si fangin khai. Menma lo in Mirang te thawn na per tlang thil tu he Zaniat te i tiang te khai kin si fangin cia. Zaniat he pui ngai in ding kul i bang ti ruat in he. Zaniat pon zir, Zaniat lai zir, cia Zaniat mi te thu le la ah tel ve tiin cia lo zuam awng hnak ing ti he rel i hiam le tuni tun caan ah mi tampui in zani a thupui lo ruattu kin tam ngai tu, nu le pa te sawngkhat tampui kin sawngkhat te khai tu seh, midang te khai tu seh, lo ruattu khai kin um thei. Zaniat ti hnak he miphun, Mirang pon hmang le son tribe, tribe pakhat i tribe. Kin pon ah tu miphun ti siau de le Mirang pon hmang le son tribe pakhat i. Chin ti hnak ethnic pui hni ah tribe pakhat i sing. Tribe ti hnak in tu tribe pakhat in he a pon nei i, pon le la tumcia nei i, dan nei i, ram nei i, cun hlanlai pa i kilkhawl dun hnak dan te khai nei ve i, cami tribe level he Zaniat mi i sing. Ca lek zo lo he Mirang te pawl nih a lo uk lai san ah Pahtunia te an um hnak he ramri, hemi Falam Township te a rel deng hnak, Falam peng kin ti ling hnak khai cia. He Falam peng tu nei Falam peng ti hnak rin a kau ber ru nei nisuak hnak a lam ram a kau ber neitu he cia hmu ram hmuahhmuah he Zaniat ram tin ling hnak i le cia hlanlai ah Stevenson ti hnak British ai ralbawipa cia pa in he rin cia east of Run River, Manipur River he is Zaniat land tiin he record umi tiin cia pa sat zam in ngan hnak Zaniat ṭuanthu laibu a rin khum hnak umi ti te khai cia, cia bang te khai i siar fang in he tha i tho ngai i cia man cia Zaniat ti hnak he a men ma lo i bang ti ma lala Zaniat in kin ling ding lo hnak he a poi ngai i bang ti cia a cia cia rel den hna i salai cia a remcang caan ah peh zom de a si ngawi a. Amah nei hla, amah nei hla thu ni te kin ling tu hnak te sawm dun hna kin lei sa ben tuah khai. Caan pe le la sing khaw mipui te share kin bawm sa tala lai lo. Zen USA lam in khai tu seh, kin um hmun ṭen ram kon kon in khai tu seh, paisa ni win, paisa khon hmun lik lo te khai lo kin zawt tui lo. Paisa khon ve hiam na pui ti thang ha lo kin zawt chil. Tun live kin bawn song lek paisa khon thil i lo. Ready ṭeu hong chil ṭeu thun chil ṭeu bi khaw thiam lo ten khai. Kon ti thun na ang na kuat le ang khaw na man i sai sari tu tin khai ve, very welcome. Ngah lo loi khaw ti niu te khai he ling vai dun khaw ma sing khaw. Tun caan ah tu la fing ni in kin awi ri tu se lai. Ai su ber in kin awi lai maw ning rem cang le khaw cami ben ah tangka lut hnan diu rel pha umi le khaw caan hong a sing khaw cami ben thucom rel hnakin pa Sia Zam Luai Thang sawm cih tui sing a pehpeh in ko dun kul lo in caan he hong le tui sing. Lasatu te la fing ni niu in caan in pehsa tu in ning heu sawm dun i sing khaw. Kin dap liang khaw. Ca Sia Ji te he hnawta deuh a um hiam dei le ca junior he keimah i cang hang le ca a hmasa bar a suak diah do ang khaw maw. Mi tuah Salai Thangte Baptist pa i cang maw? Cian rel hna nga pon khai, la khai tin, ram khai tin he a nei liang hna miphun i sing Zaniat te he ti le. Ca bang pan ca Kawlram ah khep paw ṭi te Chin lam ah khai he a hmasa bar ah he Salai Thuah Awng te, John Tin Zam te he, Saw Buai Hmu te thawn, Chit Sam Awng i saya lai maw? Ca te thawn a ṭuai a bai lo a Cian Awng i le maw, Rock Awng i le. Ciang te kha nei sing le. Tuna khai amah Salai Thuah Awng ai Thirhlung aw ti hnak sang maw? Ca zo lam tu love song lam a feh tu hang ing le. San pakhat nei lam niu khai, hlawh le sili in kin vai, lim lo niu a sal kin cang, a pumpui khap khat hrang, thin le cawl, caan le bo, phatnak pakhat um lo, farah le milian urnak thihnak le kiang. Fehtu ing sui khua ram mawi, daihnak khim hmun sunglawi, he leivum ei hlawn thil tein i kham ben hlah e. Vanvum hlir in cuan ngang khaw, thinlung aw zat a le, zuan teu ngang i Bawipa umnak hmun, vancung khua ram nuam. Senhmun khua mi hluntu lei, a konkon ram phan a tlawn in khai, sualnak phunphun pungzai ang, thusian cum zo siau hang, phat duh lam ngawn thu um lo, lai thianghlim rel cia zo. Nisuah in ni tla tian thin kar lau kul le kian. Fehtu ing sui khua ram mawi, daihnak khim hmun sunglawi, he leivum ei hlawn thil tein i kham ben hlah e. Vanvum hlir in cuan ngang khaw, thinlung aw zat a leng, zuang teu ngang i Bawipa umnak hmun, vancung khua ram nuam. Sual hnop sok ciang zo, mawh hluk cawhkuan um nawn lo. Sual man rui thi luang vur par bang var ruai zo hang. He leivum nunnak ah thinngam pha pakhat um hlah. Pathian kut sung pan nuamnak dapnak khim ian. Fehtu ing sui khua ram mawi, daihnak khim hmun sunglawi, he leivum ei hlawn thil tein i kham ben hlah e. Vanvum hlir in cuan ngang khaw, thinlung aw zat a leng, zuang teu ngang i Bawipa umnak hmun, vancung khua ram nuam. Vanvum hlir in cuan ngang khaw, thinlung aw zat a leng, zuang teu ngang i Bawipa umnak hmun, vancung khua ram nuam. Ning manai hla. Mizan lamah kin telpui ben lotu, Salai Damzamang sawm a sing. kha, hlanlai la te pawl i maw? Caan he in cep bet bo, ti zo ah khai la request um i le, thucom rel ban ah la request he pe le tu i sing. Tun caan ah tu tangka lut hna ni rel kul hna um i le kho, caan cam khat hong ri a sing kho, um maw, maw um lai lo i. Um i kho. Hmasan he tangka lut tu hmun he rel ri a sing kho. USA lam in paisa lut tu hmun, tangka lut tu hmun he zangiatfoundation@gmail.com heta an hia link ah dah ci i sing le, cuteng ah sikthil form i, i le ca zangiatfoundation@gmail.com ah zil in kuat thil ṭio i, cen Canada paisa kuat tu hmun he email i tu i le ca email hnak he a cik sio i tu i, ca a hming he Thantlang, THANTLANGZNKHENNH87@gmail.com. ThantlangZNKhennh87@gmail.com. Ceta teng ah Canada in zil in paisa kuat tu hmun i. Cen Malaysia lam in he paisa kuat tu hmun he DN Bawipui Cristiano, hetai kin singer pakhat kin rinsan hnak Bawipui, cia amah hnenah kuat thil i le ca contact number he 01169664474, cia ta teng ah contact lang tu i sing. Malaysia i um tu te phunpui u le nau te khai, kin sumsaw niu he kinmah miphun hrangah tiin fangkhat fanghnih niu khai tel tlang a sing. DN Bawipui Cristiano contact number 01169664474 ti ta tengah khon tlang a sing law, ka lo contact tlang tu law. Cun Singapore in paisa luttu hmun he PayNow, PayNow number 81739572 i tu i le cia bank account number the 531848538 dash niu mi le 001 i tu i. Cia PayNow a hming he Hnempar, HNAM Hnem, PAR Par, Hnempar i tu i. Cia ta tengah he Singapore he kin rinsan hna ngai le cia tun ka tam ngai kin kuat zo. Cia ning ma kuat kel hmun niu. Cia ta he mi a link ah khai dah zo i sing le cia ta kha lo sik tlang a sing lo. Cun Bank of India he account 026810100124237 Union i le cia name a hming ah he VAN NEISANG Van Nei Sang i tu i. Cia IFSC code number the UBIN0802689, Swift code number BIC UBININBBNDL i tu i le cia amount a he 9560280859. Cia ta India, Delhi, India, cia ta tengah i rinsan hna u le nau te. Hemi account number ta in miphun pui hrangah tel tlang a sing law ti khai he sawm dun so dun i sing i le cia kin sumsaw niu te khai lut den zo i le cia mi laksawng in khai heta tengah a hlirtu punpui te, ramdang ramsang sang umtu te khai tu seh, like le follow niu kha pe a sing, share tlang a sing, kin share hna nun khai he mipui in kha ling tu seh. I le cia USA an hmasa bar an, hmasa bar miang mau he cia USA pan he rel a sing ko hmasa bar in USA lut hnak tangka he rinsan hna pa Khu Phaizang in kua te hnen in dollar 30 kin telpui man mah te neih hla. Cun cia pakhat i lai le cia Australia he um lai lo. Kin hlutu khai, kin telpuitu khai um lam hna tampui nei sing. Cun Singapore in he minung panga rori lut zo i. I le cia Singapore te pan pan he cia ning lo, ning strong ngai, lo ning hat ngai le cia. Cia te he a dot dot neu in fong tu i sing, rel tu i sing le cia. Pakhatnak ah Leng Sui Ngun Khim hnen in dollar 20 kin hlum a kin a ngai, amah neih hla. Cun pahnihnak ah Leng thotho i le cia he Leng Sui Rem Mawi hnen in Singapore dollar fang 10 amah neih hla. Cun pathumnak ah Tuan Sung hnen in dollar fang 10 kin hlut ban kin a ngai, amah neih hla. Cun palinak ah U Ci Boih ti le U Ci Boih hnen in dollar 15 hlum a amah neih hla. Cun panganak ah tu Singapore rinsan hnak Val Van Uk Thawng hnen in dollar 100, Singapore hnen in dollar 100 kin hlum a amah neih hla. Pathian na tam ngai hmuifu lo pe tu seh law. Cun Canada an khai he lut tu lai um i sing le cia Malaysia, Delhi, India, Australia, cia te khai he lo kin telpui tu law. Cun Malaysia lut bet hna ni um lai le cia sir bet lo lo ang kho. Malaysia in a bawi in 50 la require hnak JCKNB, Naula, Nula, Nula, tui sing Nula pannak kong ko, i le cia USA Mawi Hlen Sui in S50 la require hnak, ka rinsan hnak ka kin singer ta te ngai JC Khong Ngun Bawi hnenah la require hnak 50 Nula ka he require hnak dong man, mah neih hla, a ngai in papa ve ngen cang i sing. I le cia za tu i le cia USA te panpan he lo tho kin kul deuh lai kho, Singapore te kin neh tumi kho lo rang ria sing i lo, cia a hlirtu te vek san khai lo kin hlir tui, kin share sa tui, like ha kin lo kin bawm ri tui lo ti he, em huan som ri tui le cia hnuah a hnia update na um le kho tu kan tun bet le tui sing ni mai la. Ok, tangka hon kin telpuitu te ning man ai hla. Ning hel ni ning ling lo na pui kin ang hnak he Pathian in hun fu lo ning petu selo. Cen Kawlram lam in khai Kawl lai kin zin ah ṭawngtu ut ta ṭhimia te kin ti ong dai le ca ṭawngtu te khai he paisa kher kher kul lo a, saro pe pung 1 niu, kala pe pik 3 niu, nimden theu awm pi 2 niu ti ang, fangfang pi 1 niu ti ang, cen city cuai 1 ti ang, lang 1 ti ang in khai he, pe kin hiam tu min khai he, kin rel tui lo. A kon ti lang dun tu dan ti he, sisin tu, sing tu, san tu, ramhla dun lo in khai he, thu he ṭawrel bai rau hang. Tan lai ang i nawn lo hang man in cia. Ramdang te le kin khon thil ti hna i lo in, ramsong lam te khan ning hon pai ing kho. Rampuang lam le usa pe lo ing kho, ramsong kha hlu thil i kho. Ti he lungning sia pang fang, kin tu hlu thil lo bang kin hon lo i ti le fang. Ti man in he cami niu he, ramsong lam te khai pe thil i kho, ti he rel dun i sing. Tun caan ah khai, thu hon forh dun hna hmang a sing kho, cami ben a mituai la request kin bawn tu te, Malaysia lam in khai kon a pe dun tu ti te he um zo sio i cia, last kin request tu te kin ang cia, Jesse Khuangun Bawi in hemi com rel ben fang a la request na nu la satu, kin sasa tu, kin oi le tu ka ready cia tu selai, tun caan ah tu, Sia Zam Luai Thang, com rel hna, in caan pe a sing kho, amah sawmnak form in le, mipui ten khai, tha pe hnak in papa beng tlang a sing. Oh. Tuzan caan. Ning hmun lam tuzan, kin tu zing lam, tho lai lo tam sawn India ram atu. Ciaman i live thlirtu te khai tam lo thei. Tho lai lo kin tam sawn i le zing khuan neu i le kai khai a tho man fang fang veng le. Mizan lamah kohhran meeting nei le zan kin hnua deuh thawn kai khai i phawk vut lo le cia, ciaman India lam he zing lam kin i man in ti neu khia thlirtu lam lo tam lo fangin khai tu seh. Zing lam i lai mani ti neu khia kinmah India, Aizawl, Mizoram dinhmun lam in hmusan rel i hiam. Cen thu tam ngai rel zo za zo i sing le, mituakin host in khai ti bang pan la lo lek, la lo lek ti le, pakhat pa ti dan bang pan stick su ti lo na la sa lo lek ti le. La sa lo lek kha kin kham thei man kin khai thu rel thiam khai lo. Mifim lai thiam degree sang ngai ngai kha nei lo. Cia heti bang a tun zan caan ah Zanniat Movement Society USA te hauha hnakin heti bang a tikcu caan pha kin ngah hnak te kai khai thu reltu in caan i pe ve manin caan i petu te le a tawlreltu te ning vek sen vum ah a hmusa in ang hnak thu ning san i hiam. Thu tam ngai rel zo i sing le kai khai mitua pa Thangte khai i hnak neu te kha rel bang pa in kai khai tem neu. Tuna mitua ko hnak bang pan saya ti neu khai kin ma hrangah hmaison kul ngai i zeiman ti fangin Kawlram a buai hnak sisasit a yi khin te ling i sing. Sisasit a yi khin fangin he kai khai kum 8 hmang awng ing le kum 8 i hmang hnak ka i le thu he a hih ban fang fang ing le cia lai san ah sisasit a yi khin ah kin pa te a i ber dan te he kin tu a naupang len ngaih cu teng dung i le cia au tlang ruai rau alan neute tar in, cuti bangin, kya Chin League ti san lai ah cuti bang pah in i democracy i tu in cia, mete pe duhna cia, Chin League, Chin League ti te kha cia, kin tu Chin League ti le cia, Lai cum dur in a tu ti dungdung a khuaruahnak kin nei lai le kin naupang lai cuti angin cia, caan feh zianzo le cia, yi khin kio man cia, mer thil le lo dinhmun kin cang. Ke fangin tunah khai cuti bang thotho in he mipui cozah ding tu a kin tawlrel lai tak het chet tina CNLD te khai Lairam ah party te dingin party phunphun cutin a cia kin ram te um ngai a hiam ngai a hmangtlang tu a kin ruat lai caan ah 2021 ah heti bang kin cang la la i le, ciaman kai khai i sise si ei khi nan pan pah ralkap kut song ah uknak phalo dinhmun kin hleng man cia, keimah i naupang lai ah tlawng i kai tumnak khia kai he engineering line kai tum in cia, tum tek awng in keimah neu in, in a pui le kin ram pha nawn lo, kin ram te harsa dinhmun kin hleng ai tlawng kai ben lo man cia, tlawng phun riat tian tu kinmah Lai khuate neu ah Lumte ah a ṭhetdan tlawng um i man Lumte tlawng ah phun riat neu ong in le cia ben fang tu miu pawl lamah i Falam maw, Halkha maw, Kalia maw, Rangoon maw, Manlia maw ti neute khua ruat in um lai caan ah kin ram dinhmun harsa man tlawng kai ben lo i man in cia i Falam khuahiang neu ai Lungpi Saipiu i tlawng ah he ralkap te cozah cawm hnakin phun 9 le phun 10 he Saipiu i tlawng ah cutin kum 2 kai le cutan Saipiu i a ṭhetdan buaih neu ti nga sing buaih khai ti tu maw, Saipiu i agriculture high school level neu khia i ben awng hnaking ti neu khia a kin ram harsa lo seh tu engineer sang ngai ngai he tlawng kai tu he naupang lai ah i ruat awng de hnaki ti neu khia kin dinhmun man in tun nia cian ah cutin Saipiu i high school level neu kin ben ve man a saya neu tia lo i ko hnak khai a khat lam a tu hmaison kul ngai de i ti neu khia kin ram dinhmun cuti i man in cia tlawng khai phun sang kai ben lo in kin fimthiam hnak nei lo zia te rel hiam hnak sawn i le cia man tun nia caan ah thu kin rel fang khai tu seh ning daih bang le ning lunglut zong bang khai thu rel thiam tu lo i ing cia hnak ta in tu kinmah ei kin tawk hnak le ram le miphun kin it hnak man sawn in tun nia caan ah heti bang a thurel hnak ngah veng ti neu khia rel i hiam. Thu tam ngai rel pha um i thuanthu ramsong thu te rel tu sing lai khai tam ngai cia man zeitu ber thu rel ning ti khia keimah lamah kia choice a ril pha tam ze le i am sau bial de hi zeitu ber rel ning aw ti neu khia a kia zei tia sing i point na in thu rel tu khai kia i har ngai de a rel pha tam ze hnak man sawn in cia tun zan caan ah tun nia caan ah a hlirtu lam khai tu seh tun nia lasa te khai ur ngai in lasa le i thinlung song i mit hla neu in tu kin Zanet ram song lamah heti bangin live concert te la sa hnak te khai bawn sing lai khia la ai sathiam te ai ning ur hnak neu neu pakhat la san khai a dang te heta Zoom song in khai tu seh ning muya neu ti nga sing ning action neu te te ning lu ning kun dan ning mer dan te la ai watana te hemi song in ning hmu fang khai keimah thazaang ngah le kin ram sang ah aw heti bangin khai hleng ve sing lai ti neu khia i thin song ah khuaruahnak vision sang ngai hmuing le khat lam a tu lungzur kul ngai khat lam a tu tun bang caan ah kin dinhmun he heti man cia mitthli far suak rori kin dinhmun kin ram he. Cia man tun nia caan ah mi tua ai hmusai rel hnak bang pah in kin khua kin ram tung ding kin kul zia he a lang lang ciang am am hnak i le cia man in tun nia caan ah mi pakhat in inn nei sing, lo nei sing, kin ram song lamah kin om dan fangin, cia fangin kin vuan songah, kin sum songah ti nga sing. Lailam tu kin vuan ah thingkung neuneu maw, i lo le khaw, tihang neuneu cing dei sing. Cia caan ah ar te kha vul manin kin vuan song ei tihang kin cing hnak te ar ten kin ciksah tu mi ar lut tu kin lau i le khaw vuan he a phunphun in rua hmangin maw, pakhat khat hmangin maw, vuan ren de kin kul bang pan tun nia caan ah kin khua, kin ram khiah, kin vuan neu khiah, kinmah in vuan ren pan lo i le sing khaw, ar sual ruko te lut ai khaw, kin vuan song ei, kin dum song ei, thingkung kin nei hnak, thilri kin nei hnak te he kin ciksai khaw, kin thiarsai khaw, kin bosai khaw, kin tu thinro hnak lek din ah kin dim tu i cia man tun nia caan ah heti bangah tha khat le khat pe dun, sumsaw thawn i tu seh, caan thawn kin pe dun hnak te khiah a thupui ber a kin ruat tu hnak tu kin sum song kin vuan ren tu hnak khiah a thupui ngai i ti khiah rel i hiam. Cia mi i rel hnak vum in he ningmah in khuaruah hnak ve thiam tun kha ning um ing. Na vuan, na sum song na in kilkhawl lo le si khaw, na in khiah ni ni khat khat ah rop le tu zian zo i. Cia manin tun nia caan ah kin khai Pathian ei kin pe hnak ram miphun khiah tun nia caan ah boundary nei neu in ruko rong ak mi sual lut tu lo hnakin kin vuan, kin sum song ren tu khiah a thupui ngai i ti khiah hmusa in rel hiam. Caan tam nei lo hang manin rel hiam hnak tu tam ngai lai na pui le i tun nia caan ah citi banga thuhmai hoi te kin rel thawn pehpar in a thupui pakhat ah dah hiam hnak tu, tu he tam ngai rel fangin he a ngaitu te hrangah keimah kha mi thu rel ngai de le tam ze a rel fangin he kin nun ah hlun ben le cing keng tu har ngai de man tun nia caan ah khai tu seh mi tuai thu i rel hnak te thawn pehpar in mi hlawhtling kin i thil tu hnak kai thupui dan te dah rel tu ing le leivum ah hlawhtling kin ti dun hnak khiah zeitu in teh dun pa sing. Mi hlawhtling na i hnak khiah zeitun teh dun pa si. Keimah tang zeitun teh dun pa ing. Kin hlawhtling hnak he zeitu i pa ti hnak neu khiah i sik tu i sing. A hmusa ber ah leivum ah mi hlawhtling ti ei kin teh dun hnak, kin hmu dun hnak khiah a hmusa ber ah tu milian, sumsaw nei ti te khiah mi hlawhtling in hmu dun thei i sing. Cia mi cia sumsaw kin nei kin milian hnak in khiah kin lo hlawhtling pangai khaw ti khiah i lau ngai i. Cia manin tun nia caan ah milian te he mi hlawhtling i awm ti hnak khiah kin malala ruat a sing. Cian a pahnih hnak ah tu hrekkhat ten la sa thiam ngai man maw, hmelmawi ngai man maw, i lo le khuaruang rai kin dik ngai man maw he kin hlawhtling i ni maw ti khai ruat pha tam ngai um i. Cia ben fangin i pathum hnak ah tu leilung vum mi tuai rel hnak bang pan zir fim lamah i tu seh, Pathian thu zir hnak lamah i tu seh, thil dangdang kin zir hnak ah degree sang puipui le ya thu pha ngai ngai, sang ngai ngai ngah te he mi hlawhtling i awm ti hnak khai kin thin song ah ruat pha um i. Cia ben fangin a pali hnak ah tu thlasiar win ngui pha io nei, zei kha kul nawn lo, tangka lut tliat lo, tangka a tu ai maw, i lo le khaw hmun kin sum pai hnak kin thlasiar a kin tangka lut tliat lo, innsang ah zei kha kin kul nawn lo he mi hlawhtling i ni maw ti khai ruat pha um i. Cia manin tun nia caan ah leivum ah mi hlawhtling ti hnak khiah tun ei i rel hnak te he kei in mi hlawhtling tin he hmu lo ing. Cia mi tun ei i rel hnak te hrekkhat in nei a sing, hrekkhat in nei lo tu khawm a sing. Cia mi te he kei in mi hlawhtling tiin i tehnak i lo i le. Mi hlawhtling ti ei i tehnak sawn tu tun nia caan ah leilung vumpui a kau io a kin ruat hnak khia tun khai ning suh zan ah kin zing ah hiti bang a hmun khat neu a thurel thil tlang hnak khia leilung vum he a cik zia, a beuh zia a he hmu thil i sing. Cia i man in tun nia caan ah mituai a puaing neu neu i rel hnak te khia kei tu mi hlawhtling tiin hmu lo ing. Mi hlawhtling ti ei i hmu hnak sawn tu tun nia caan ah nang he kei he konan i suak i pa, zeitu miphun i pang, zeitu sakhua nei i pang, zeitu dinhmun ah ding i pang ti lingai kin i hnak te lingai hmun khat neu ei kin fun khawm dun ah i hnak thinlung nei ei kin i hnak ling khia tun nia caan ah kei in mi hlawhtling tiin i pom hnak i. Cia man ning tang tun nia caan ah mi hlawhtling na ti hnak khia zeitu i pa. Cia man tun mituai i rel hnak bang pa in sumsaw thawn i tu seh, in ruangrai pha man i tu seh, leivum ah degree sang sang ngan khai tu seh, cia mi te hmuah hmuah kin hlawhtling hnak khia kin i hnak ling in hmun khat neu in hlawm tlang thiam ei, mi daihdan kha sik thiam ei, mah daihdan kha sik thiam ei, mi ei thil a bawn hnak hmuah hmuah khia a pha lo zawng ciang a hlir lo a, a pha hnak um le khaw khul a sing khaw, a hnawm hnak um le khaw lon sah thiam a sing khaw. Hmun khat neu a ṭang tlang thiam ah miphun pakhat kin i hniak hnak, Pathian a kin pe hnak kin i hnak neu khia tun nia caan ah hemi lai pai a siktu, a ngaitu, hmun cang cang ei umtu khia na i hnak ling ei Pathian bawn hnak, Pathian a kin pe hnak, kin i hnak ling tu khia tun nia caan ah ning sawm i hiam i. Cia man in ling lai lo i le si khaw, pa Salai Tluang Kip Thang ei a let le sal hnak bang pan tun nia caan ah let sal hnak thinlung nei in kin i hnak ling tu hnak in khia tun nia caan ah Pathian thun khai i tu seh. Hemi he Bible lai thianghlim lam sawng a khai ram le miphun thu tam ngai hmu thil i sing. Israel te Kanaan ram ah feh hnak te tu seh, a phunphun in citi bang kin hmu fang in kin khua, kin ram, kin i hnak te ling i le sing khaw, mi hlawhtling i tu i sing ti neu khia a pakhat hnak ah rel i hiam. Cia fang in a pahnih hnak ah tu zeitu i ti fang in tun nia caan ah hiti bang a kin feh a kin mer zian zo lai caan ah leilung vum daih hnak lek thlun tu i le sing khaw mi hlawhtling i tu cuang lo i sing. Cia man in tun nia caan ah i kin ram song lam ah sik le sing khaw naingan yi le bata yi ti hnak khia ram song ei mipui te ei thin song ah kin lut hnak vel le midang ten khai tu i naingan yi le bata yi ti um i. Cia mi cia kin bata yi ti ei kin fehpui hnak te in cia naingan yi khia ram song ah tu a ki nei, a mi tawng thei, a mi vit thei, a mi siatsuah thei tin he naingan yi ti hnak khia hmu i sing. Zeiman ti fang in khua pakhat khat a maw, hmun khat khat a maw, naingan yi tama te le naingan yi thu rel tu ti le khaw, kai tu naingan yi thu rel i ngai khai hiam lo, ning ma lo ngai tu i ling khai kul lo ti in cia kin zeitik a sing kin thin song khuaruah he naingan yi ti fang in khia ral lian pui bang in kin hmu hnak khia tun nia caan ah hemi khai i lo law law i naingan yi tel lo in leilung vum ah zei kha cang suak thil lo i tun nia caan ah Aizawl ah, Mizoram ah, Manila neu ah rampui ril dun hnak election te khai ben zo hang ah cita election a naingan yi party te ei neh hnak a cotu te khai kawhhran mi, kawhhran ah kong hoitu te dinhmun ah tam ngai ding zo te khai naingan yi song ah lut le citin Pathian in kong hoi le tun nia caan ah neh hnak te khai co in Aizawl Mizoram song a khai hmu thil i sing. Cia man in kin a hlirtu kin veksen in nainganyi kia thlir thiam a sing kho, kin ram, kin khua, kin sum song, kin tung ding tu hnakin kia, nainganyi kia ral in hmu lo a sing, Satan a ki nai pui mi nem thei, mi tawng thei, mi siatsuah thei in hmu lo a sing ti kia sawm i hiam. Ciamanin tun nia caan ah rel hiam hnak cu Kawlram ah yuikauh puai election pha ngai a nai na pui ai tun nia caan ah ralkap ukhnak dinhmun kin hleng lala manin cia nainganyi he a buai. Nainganyi a buai fangin a dangdang pawlkom na per hnak maw, khuasong na per hnak maw, i lo le khuaram pui ai na per hnak maw, sipuayi khai tu seh, batayi khai tu seh, nainganyi a buai fangin punghman neu in khia feh thil lo, pum khai khawm thil nawn lo hang. Kin daih bangin khuakhat le khuakhat kha tlawn dun thil nawn lo hang. Kursum lam hnak ah din ai kin si tu in khai, kinmah Zaniat ram dinhmun in rel sing le Tahan Kali zutu khai kin har, Falam hong tu peu khai kin har. Cia he zeitu mani nainganyi kin buai mani. Ciaman nainganyi kin buai le kho, batayi khai kin buai ai, sipuayi khai kin buai, a dangdang khai kin buai siau hang. Ciaman tun nia caan ah nainganyi he misual te om hnak, mi phalo te om hnak, i a ki nai pui bangin hmu lo in nainganyi khia tun nia caan ah a thupui ve ngai ti khia hmu thiam tlang a sing kho. Tun nia caan ah kin ram ah ling i sing, nainganyi buai manin batayi tian khai kin ṭhih khai siau ai cia a phun in harsa tuar in thi hnai suak in nun hnak liam tian kin kul i manin tun nia caan ah na khua, na ram, na miphun tung dingin let le tu sal lai, na i hnak lingin kawi tu sal lai, kai tu i sawm lo, kai tu i khia lo, i cia lo ti mah, na i hnak lingin let le sal tu lai, na ram, na miphun, na khua, na ram, Pathian thu le nainganyi he a feh kop kul bang pah in kin khua kin ram he tung ding le sal a sing ti neu khia ning sawm i hiam, tam ngai ang. Amah nai hla. Tun caan ah khai caan pe lala sing kho, mi kua rel hnak ai tlawm niu rem le sal a sing kho. La request hnak pakhat satu in sawm dun sal le tui sing. Cami tu Malaysia a bawi in Jesse Khongun Bawi nu la satu in request ai. Cami he amah singer tlangval Jesse Khongun Bawi in aman be lawlaw le dollar 50 khin tun ca he. Caca aman kin be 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 an cami dollar 50 cang le Malaysia 50 i lo in a kul hna hmuah dollar 50 khin the ama kin be man papa beng tlang i sing. Then a nau pakhat USA in la request tu he amah ai Jesse Khongun Bawi ai a farnu rori in zan a hrang a hlutu ve dak ti ca a u i lo a u he la request le amah te unau bu ba hakin ang i cia a zawmnak ban tun caan ah tu cami nu la he minung pahnih in request nak i man in Jesse Khongun Bawi in la fing khat kin sa le ai kho, la kin sa tu in sawm tlang i sing, veksen papa beng cak tlang a sing. Hello, hello. I aw za thil aw i sim. Okay. Mizan lamah khai la safang hemi la he. A ngaingai tu tun khauh ah hemi kin live bawn hnak he la tam ngai sa tu a pai le ca emergency ti le piano thawn in la tam ngai he emergency tin he kin ma khia, zeitia sing keimah Lumbang khua i um lai ah kinmah fellowship lai late puk riat rori he kei piano thawn in he emergency tiin he record show le ca la request um ṭio fang, i um tu lo um eng kho kai to ca, i um fang tu ca, la request hnak sawn sa lio i kul fang ca, i sahiam hnak la tu sa thil la hang e ca, tun khai ca, i la sa tu hnak tu a dang ca, request hnak sawn sa i kul la la hang ca, tun khai ca, mizan kha ca ti pah ca, ang tu ang kul ngai pah ca, Malaysia i a bawi ti hnak khai, ani tu keimah i nu lam ai, i nu ai nu, i nu ai nu le tun ai a bawi ai a nu he unau dun i maw? Ca amah a i ngen hiam khai ca, amah a a contact a pe tu i ning live sik le ca la ngen i hiam ang e, na nu la tu ca mi la tu i ti le ca, kinmah na live sik hnak ca ti tiang kai kha bawn thiam ve lo in ti rel dun hel hna ca. Keimah kha ca i saya pakhat he Nau Lian Mawi um ve tha ca, Nau Lian Mawi hnen a rel ve ca. Kon ti pe thil a, a hlan ah tu, kai tu Nau Lian Mawi hnen hai, khia Facebook ai kinmah payment te ah Facebook hmet lio le ca, ca ta pe dun te ta hang ca. Tun tu cang le thil let khan, zeitia sing a hnok hnak ni um uang ca thil le lo man ca ca, i nau kha i ngen le ca. Mizan ai i ngen hnak la papa i ngen fangin ca a satu he mood he, feeling tu dang thei ngai tu na pui kho. Keimah khai ca, hemi la he version pahnih a bawn ing maw? Keimah hlan lam ni a bawn hnak le Peter ai i bawn sah hnak tiin he version pahnih bawn ing le tun tu keimah hlan lam niu in i bawn hnak version niu thawn in he, khemi tu ing maw? Amah te khai tu i ngaithiam tu i lai, keimah hlan lam version man in ning feeling niu ngawn, ning khemi, ning hnawm can sah tu tin ngawn um lo ing, nu it pepeu le i si kho tu, ngai thil tu ngawn i tin ha um hlam hnak tam ngai nei ing, ning man ai hla ze. I ngaithiam tu rih ti lo. Ningmah a la request cang ca ca tikin am de hang ca i ngaithiam tu i lo. Hey Google, take a selfie. Sorry ze, sorry ze. Ka ham pong lo thin hnai in, hei lo hi hlen nu, he leilung vum cuan ing khaw, nu na it hnak mawi sawn. A it hnak a fa nun hnawm khai, it thlen tu aw nu aw. Seu lai ar khuang hiang ho khai, nau e nau e kin ti. Nu aw naupang niu hi lai in, pon ka hlum niu thawn, aw nem niu thawn. Nau e nau e kap siang lo tu i nu aw. hnak a fa nun nawm khai i thlen tu aw nu aw. Seu lai ar khuang hiang hau khai nau e nau e kin ti. Ka ham pong lo thin hai in hai lo hi hlen nu aw. He leilung vum cuaning khaw nu na it hnak mawi sawn. A it hnak a fa nun hnawm khai it thlen tu aw nu aw. Seu lai ar khuang hiang hau khai nau e nau e kin ti. Nu aw nau bang niu hi lai in pon ka hlum niu thawn aw nem niu thawn nau e nau e kap siang lo tui nu aw. A it hnak a fa nun hnawm khai it thlen tu aw nu aw. Nu aw nem khoi ti zu bang kin sen kin nun nu aw. Nu aw nau bang niu hi lai in pon ka hlum niu thawn aw nem niu thawn nau e nau e kap siang lo tui nu aw. Seu lai ar khuang hiang hau khai nau e nau e kin ti. Nu aw nem khoi ti zu bang kin sen kin nun nu aw. A ngaitu ning vek sen vum ah a nu ei it hnak le Pa Pathian ei a thar hmuifu pe hna um tu seh. Amen. Mah thinsawng ei la, mah feel ding a sa hnak tu i sa ruai sa la a benten ka sa ben tu ve lo in cia. A benten kin awi he hmanlai ah a nu it hnak la a sa awng pang khai. Kama kha i ngai awng fang in lung i zu ri a benten kha sa tu. A ngai men ma in mitthli ei dim ve. Cuman hemi anga kin thinsawng ei um rauh hnak la a benten sa tu ti he, thin harsa tu rauh i ti he, kai la sa thiam lo in he, i feel ve hnak pakhat ti ca. La request tu te khai, ningman ei hla miphun i duhnak thawn in a sa tu in khai. Mah thinsawng ei khuai ngel ngau a sa hnak he, a benten kin sa hnak um ah khai tu seh. Ning upat i ing ti he, rel kin hiam. Kin caan in kin pe zei lo man in cun caan ah caan tham lo ngai kong i kin rel tlang man in Salai Thang te he, Salai Tluang Kip Thang he, tucum rel hnak pe le a sing kho cumi ben ah la request nak fing hi pe in rel dun le tu i sing. Tun caan ah tu la ah cawm rel hnak tu in caan pe tlang rih a sing. Aw, caan i pe ma ni a, lasatute pawl, tawlreltute, ning vek vuma ang hnak tampi nei ing. I hang. Relpha tampi um lakah, tunai kin nei ngai hi he, ning thiam tu in tawm dung, zapui lin in rel i hiam i. Tunah, Zanniat mi ten meithal awk in ram thu kin rel ding hnak ah i thupui ber ram thu he zei ber i ti hnak cia eling ban tawk le ruat ban tawk rel tu ing. Tun hlan lam kin pupa san lam in ti nga sing Kawlram he independent ram a cang in tun tian in uk hnak kin sik fang in Zanniat ram he Falam ti hnak township song ah um i, myone song ah um i, Kawlram asoya he a hming phun cang in thleng na pui khal kho, a hnata ber Kawlram asoya uk hnak in sik fang in 2008 dan pui hmang in Kawlram he tun nia tian in ukchuk hi he a thu in tu um hlen lai cang le a cia ukchuk hi daih lo in tunah ral tho i sing. Cia hnata ber ukchuk hi tian kin sik fang in cia ukchuk hi ah election a vei hnih um i 2010 kum ah vei khat um i cia hnuah fang in 2020 ah um lala. Cian 2000, catiang in cia Kawlram pui ah election vei hnih um fang in he Chin ram he ciami Chin ram song ai Falam township song ai Zanniat ram dinhmun he a ruat kin kul tin i rel hiam hnak i. Hlanlai pa in tun san tian ai ukchuk i phun cang thleng na pui khal khawh a danglam a lo hnak pakhat um i cia tu Falam township in he Falam peng kin ti hnak kin pon in tu Falam township in he Zanniat ram pui he uk liang i. Cia tunah 2020 election bangin he a tling hnak party, a kon party khai vei tu seh. Cia party in kin uk in MP te ril in cia thokthon kin uk hlen salai. Kin Chin ram pui kin ukchuk hi tu hlanlai pa in danglam cuang lo. Township uk hnak thotho in um tu hlen i. Zanniat ram pui khai Falam township song ah um in Falam ai district office in township office in Zanniat ram he uk tu hlen i. Catiang in hlanlai pa in tun tian ai kin ukchuk hi kin sik fang in he Zanniat dinhmun lek i lo. Chin song ai miphun in umtute pawl tam ngai in he democracy dan thawn a rem lo i ti he a hmu tlang hnak i. Kinmah Zanniat dinhmun in khai thil rem cang lo ngai pakhat i. Sante hnak in rel le sing khaw, a hnata ber ai ukchuk i dan kin sik fang in Falam peng pui he MP pahnih, ya sing maw? Pahnih in khan le nisuak lam le nikhum lam, east and west in khan le nisuak lam ah cia MP pakhat in cuh le state MP pakhat in cuh le hnuah lam ah pakhat in cuh i. Catin cuh hnak in sik fang in he Zanniat ram tu a cia east lam ah tel na pui khal khawh. Zanniat ram lo te tian khai tel siau i. Catiang in um fang cia. Catiang dan thotho in kin uk dun fang in cia zei kin dinhmun i ti fang in keimah heta lam in hmu dan ah kin a ram dinhmun in he kong hoi dun asoya lam in he budget tlok de lo i hang. Asoya lam in budget tlok de lo. Cun a ram dinhmun in he asoya ah thu rel thil lo i. Cia kin Zanniat ram khai cia i ling sual lo le khaw. Village tract in lei Mirang in tu. Ci yua auksu tam ngai ah kin khan le a zan ni rampui huap in cia budget suai lo hang. A ci zua, ci zua in cia budget suai le cia fang cia Falam office tok benben te pawl, Falam office a to benben te pawl te ten tu phathnemhnak tu tam ngai nga i. Cia Falam office tok ben lo te pawl, a soya lam ai tok ben lo te pawl in tu ngah lo hang. Cia fang cia a rel fang in tu a khua, a khua in rel le cia a miphun in kin rel fang in tu cia mi ci zua uksuai um te khai Zanniat te pah, hemi ci zua uksuai um te khai Zanniat te pah. Kin ngah dan te, kin khangso dan te a bang lo hang. Cia fang cia ai sun tuar i hin a rampui in tuar i hang. Cia man cia hemi ukchuk yi te he rem kin kul i. Rem kin kul i he bang ukchuk yi he. Zanniat rampui he ukchuk yi pakhat in um kin kul i. Cia fang in cia nisuak lam ah, nikhum lam ah, maw, a ram a ram a chin i si kin cia. He lam ah hemi kin kul, he lam ah kin kul i, a rampui huap i he kin kul i tiin he. Thu rel tlang thil hnak, kong hoi dun thil hnak, budget tlok tlang thil hnak, hmang tlang thil hnak, cia mi he kin kul i. Cia man cia tun hlan lam pah in Kawlram ding ngom pah he a hnawt a ber election tian in khai tu seh. Rampui kong hoi dun dan kin sik fang in Chin ram song ah a Zanniat dinhmun in kin rel fang in he Zanniat ram hrang ah rel thil hna pakhat khai um lo dinhmun kin cang i. Cia man cia tun dah kin kul hnak tu zei i ti fang in Zanniat ram he a soya ah ram pakhat dinhmun in thu rel thil hnak cia he tun ah cu i sing. Kawl rampui a ding hlan ah he kin Zanniat rampui he i ling sual lo le i ling ban tawk rel ang kho. Zanniat sak ta le hlang ta tin kin khan le Mirang ten kin uk fang in Zanniat sak ta kin ti hnak he Lumbang lam in uk le hlang ta kin ti hnak he Zanniat hlang ta he Falam in uk i. Cia Falam in uk hnak ram he Zanniat mi te in he Zanniat ram tin khai ko lo le siat ton tin ko de i. Cia man cia siat ton bawh lung ti te khai lar ngai i le. Cia tin cia sak ta le hlang ta in kin khan le hnawt ta lam ah i ling sual lo le kho. Kawl rampui a ding hlan neu cam khat neu song he Lumbang ai mi uk hnawt ta ber tur hmung in he sak ta le hlang ta ram hni he cam khat neu tu lo uk awng i tin ling i sing. Cia mi a uk hnuah fang in cia Kawlram ding le Kawlram a ding hnuah fang in cia Zanniat ram, kin Zanniat rampui he ram pakhat in kin dah lo le circle pahnih in kin khan i. Circle pakhat in kin khan le cia circle in kin khan hnuah ah hnawt ta fang in a hlan lai ah mi uk dan in kin uk dun hnak he kin daih tlang lo i tin cia Falam ah feh tlang le. Cia mi he tunai Chin National Day kin ham pan hnak i. Chin National Day kin ti hnak he hlan lai ai uk hnak, mi uk dan ai ram khan ai kin uk hnak te, kin zon zai ze hnak te lon nia i. He thu rel fang in he Zanniat te hrang ah tu zeitluk in hlan lai ah kin pupa te lo har i ti fang in hlan lai ah Falam in Zanniat ram uk fang cia Zanniat te he sal dinhmun in um e. Lukhawng te pawl le siah tam ngai lo pe awng de. Falam hnenah fe in luk api mah na per le innsang na per tum in Falam hrang ah luk api kul de. Cia tiang in cia kin pupa te lo um awng hnak a zon zai de ze hnak in cia siah he hmun hnih a lo pe de tiin rel i. Heta Falam hnenah pe kul, cia vum ah Mirang hnenah khai pe kul lo. Tiang te tiang khai um ne cia, cia tiang cia buai hnak lo ngah. Zanniat rampui he farah ngai lo um awng i. Cia tiang ai hlan lai ai mi uk dan, mi uk dan a uk hnak cia kin zon zai ze kin pha lo hang. Cia man mi uk dan hlum nga sing i santhar democracy dan i uk dun hang nga sing i ti ham pan hnak Chin National Day he Zanniat te hrang ah thupui ze. Cia man cia Chin National Day ham pan hnak in cia hlan lai ai mi uk te khai com in um lo hang. Circle in khan hnak Zanniat ram khai cia circle pahnih in kin khan san hnak khai cia um lo hang. Na pui khal kho Sani rampui he circle pahnih in kin khan in hnawta lamah ukchuk hi kin sik fang tu ni tiang kin sik fang in cia. Circle sana tu pahnih in khan na pui ka tu na tu village tract tam ngai kin khan leh thiau i. Caman cia tunah kin kul hnak tu zei i ti fangin Zanniat miphun dinhmun in kin ruat fangin he Zanniat rampui he east of Run River, Manipur River pui he Zanniat ram kin pupa te neih hna ram he ukchuk yi pakhat ah um kin kul i. Cami ukchuk yi um thil tu in tunah ral tho i sing. A bai zong rel a sing. Ral tho i sing. Meithal aw i sing. Ai su in Zanniat te he ning ram he i kin ti tu lo. Ai su in ram ning pe tu lo. Tuni tun caan ah ram he leilung vum ah cuh dun i. Ram cuh dun man tunah Europe ram ah Russia le Ukraine ral tho i. Ram cuh dun man in tuni a tun caan ah Israel le Hamas, Palestine ral tho i. Zanniat mi te khai hlan lai pa in ram pakhat a ding thil tu lo in cia hmun hnih ah kin khan, kin khan in um liang lo le tuni a tun caan ah cia hmun hnih ah i khan hnak cia ram khat i ding tu i sing ti he kin thupui i. Ciami politics he tunah Zanniat mi ten ruat thiam nga sing i. Ai su khai hua hlah sing, mah ram, mah miphun kin khawl dun hnak thupui in rel i sing. Caman cia he ram he ukchuk hi pakhat ah um ben le sing kho tu. Ai su khai hnok li kul lo i. Asoya budget in kawi le kho. Asoya budget in he ram hrang a budget ti no in cia a cuh li kul lo in kawi tu i hang. Caman cia zeibang ukchuk yi kin daih ti hnak tu he Chin tunah Chinland Council ah Zanniat he a tel tu in tun he a meeting te khai a tel li i hang sing. Chinland Council tun nai neu a ding i hang. Caman cia Chinland Council ah khai Zanniat in he Zanniat rampui he kuza piu in a rei hlan ah kin tel tu dinhmun um vivo i hang. Caman cia tunah kin Chin politics ah phun hnih khan dun i sing. Hlan lai ai township uk hnak ralkap te pawl le Kawl te pawl ai daih dan miphun in uk hnak daih lo ai township in uk hnak township pakua bang um hlen i hlah le township tam sun i um sawn selai township in kong hoi dun hnak he cami daih tu te pawl le cami daih lo tu te tin tuni ah kin nai ngai hi khan dun i sing. Zanniat mi te hrangah township kin remcang lo i. Chin ram huau in khai mi tam ngai in township remcang lo thu rel i. Caman in cia township i lo in a ram a ram in a miphun in a huap dun thil hnak a ram in huap dun thil hnak tuni tun caan ah cami politics he tuni ah tawlrel i sing, buaipui i sing. Tuni ah tun caan ah Kawl kin hua li hnak khai zeidang i lo. Kawl tein Kawl lai na hmang lo le kho, Kawl pon na pong lo le kho, na rek tun kin ti lo. A thupui ber ah Kawl te pawl in cia miphun dang te pawl in neih hnak a bai zong rel selai Dayinta te pawl in neih hnak ram he amah te Kawl ram ah kin rinsah siau hnak man tun dinhmun ah Kawl in he Kawl ram ah Burma ram ding fang ding pan fang ding pan cia ram pasarih nei i Kawl in. Chin huap puin ram pakhat lek nei i sing, Kachin in ram pakhat lek nei i, Shan ten Dayinta kin ti hnak miphun te pawl in he ram pakhat lek nei i sing, mah ram pakhat lek nei. Kawl in ram pasarih nei i. Cia Kawl ram pasarih, Kawl tein cia cami he a daih hnak tu zei i. Miphun paizian zo in uk siau tu cia daih hnak i. Ciang he tuni a tun caan ah cabang design cia Chin ram ah khai Kawl tein kin nung ruai meng hnak i township uk hnak kin ti li hnak khai town a ti fang in tu khua i miphun i lo. Caman cia Hakha miphun um lo leilung vum ah Hakha te khai zawt tuih kini Hakha ti li na pui su Hakha miphun um lo. Caman cia ciang thotho in he tuni tun caan ah a miphun in neih hnak ram he kilkhawl dun tu number one cia he kin thupui i. Tuni a tun caan ah democracy thu ah USA le Australia le Canada he a lar ber i sing le he ram te pawl ai ukchuk yi he a phat hnak um le phat lo hnak um i ti khai cia ling kin kul i. A phat hnak tu mipui ten ril hnak, palaite pawl in he a vum lamah to in mipuite daih dan in dan le dun bawn in kong hoi i budget te bawn i upat duhnak um i a phat lo hnak pakhat rel tu i cia tu zei i ti fangin Mirangte pawl in he Canada ram i tu seh, Australia ram i tu seh, USA ram i tu seh, cia ram ai umtu dayintate pawl he a cimit in rek siau in cia a ram he sutsa i. Tun Lai san pon ka hmang len sing kho tu indigenous i la le kho native tin ko i. Native te pawl rek diam lo, mi bang tu lo in bawn Canada ram khai her tun tiang kin buai i. A ram neitu te pawl tu nia tun caan ah a cimit tumi hang. Cami a cimit in cia Mirang ten amah daih dan, amah te daih dan in ram rin siau le thuṭhimnak ah reling le Canada dinhmun in Canada ram ah miphun in dinghnak ram um lo i. USA ah miphun in dinghnak ram um lo i. State in tihnak te a hming sik tu i le miphun hming i lo i kho. Na pui khal kho Canada ram ah thil pakhat um hnak tu French te pawl in he amah te pon le amah te pawl ai dan in nung thil hnak French ram he ding le Quebec ti hnak ram pakhat neu tu na i tu ne tun cang ah amah te French pon lek pon hmang a so ya khai a so French lai ngan siau French pon lo tu hmang thil lo. Cami ram pakhat tu tu nia Canada ram ah um i na pui khal kho he ram neitu te he ram Mirang te he ram ah a hleng hlan ah a um cia mi te pawl ai din hnak ram tu nia tun caan ah um lo hang. Cami dinhmun he kin Kawlram ah kin din kin hleng thei dinhmun i. Cami kin hleng salai Zanniat ti hnak khai um tu lo Chin khai kin pai tu siau. Pai tu siau le Kawl ah kin cang tu siau hang. Caman cia a cami ham pan hnak a cami cak ruai tu he zei ti fang township he a cak ruai tu i town ti fang in cia tuna miphun rel tu lo hang cia fang cia zei cang tu miphun rel li mai a khua ni um na lam ca zo cia he khuan uk du na lam ca zo ti tu le cia thafrimnak ah Kon mi te i si ta kin tu Kalaymyo te i ti dun tu hang, Yangon mi te i ti dun tu hang, Mandalay te ti dun tu men ma hang a miphun um lo hang. Cia fang cia a miphun kin pai tu a hming pai tu hang a hming pai le kha a pon pai tu i a ram pai tu i. Caman cia miphun pai tu ram pai tu a minung kin pai tu. Tuni tun caan ah Kawl ti hnak miphun he a ham pan hnak sik le sing kho tu a Kawl ti hnak minung um lo i kho. Na pui khal kho. Tuni tun caan ah Kawlram pui ah population minung tam ber he Kawl te cang kio hang. A thiam dan tu. Catin cia miphun nei lo te hmuahhmuah Kawl ah cang ciamco i tuni Kawlram ah. Kawl pon na hmang ai, Kawl dan in nung ai, Buddhist na in halam tu cia Kawl na cang men ma hang. Catiang in he tuni tun caan ah ram kin pai bai neu i hang, miphun kin pai bai neu i hang. Caman cia cami dinhmun kin hleng hlan ah Canada ram ai ram neitu te miphun, USA ram ai ram neitu te miphun, Australia ai um te ram neitu te miphun level, miphun pai ram nei lo level kin hleng hlan ah tuni tun caan ah kin ram he au caan i tuni tun caan ah au tui. Zanniat mi te ning ram au tui. Hlan lai ah ram pakhat a um thil tu lo ai su te ning bawn i cia khai ruat tu ve i ning miphun dinhmun ling tui. Ning ram he au tui. Ning pai hlan ah kin pai hlan ah cia tuni a tun caan au i sing. Caman cia ram a ram lek um thil lo. A ram um ta in kha a miphun pai le kho tu cia a pai i men ma. Caman cia a miphun in ding kin kul. A miphun in kuap kin kul. Tuni tun caan ah ai su miphun te a hua kha um hlah sing. Caman cia a miphun dinhmun in Zanniat dinhmun i tu seh, midang te kha amah te miphun ram phanan kilkhawl tu seh, amah te miphun ram a pon kilkhawl tu seh. Cati kin kilkhawl dun hnak he democracy ngaingai i cami he. Democracy ka ti hnak phuncang um te lakah kin daih hnak democracy tu zei i miphun in ding hnak ram he democracy kin daih i mi tam sawn daih hnak menmai in ding hnak democracy he kin pha cuang lo i mi tam sawn daih hnak democracy ti le sing kho tu Kawl ten vote in kin neh siau tu, Kawl vote in kin pai siau tu, a minung tam sawn ngiau man. Caman a minung tam ti lam i lo, a minung tam te daih dan ti i lo le a ram dinhmun in a miphun dinhmun in he kilkhawl dun hnak dan kin nei kul hnak um i. Caman tuni tun caan ah Zanniat ram Zaniat mi ten zaniat ram ning dingpui lo, kin dingpui lo le kho zei can, zei cam ah i tuh hang. Pongsaw le kho i lo ngaithiam tui, rel riang. 2020 yu kau puai pui. Dan tian, dan bangin he feh hlen tang salai. Kin zaniat ram sang he hui bala khuarin, zaniat mi ten thu nei tu lo hang. Zaniat lo te pawl in hui bala ram he uk tu liang hang. Wa, catiang dinhmun kin hleng i. Kin rualpa pakhat rel dan bang i le kho tu, miu kin lang, kin ngah hlan ah tu, kin khua le kin ram he, kin mah kan he tu, kin ram i, he mi leilung tu, he tiang in tin cia dan nei i ing. A khua in leilung he, leilung vum ah, a leilung he thu nei i ing. Miu kin ngah ve pah tu zei i ti fang in cia. Kheta Falam office amah te hiam hiam in kin suai sah siau hang, thu nei lo hang. Na pui khal kho cia, a ram leilung he kin sung i ti ruat lo le. Central asoya in cia tangka ceizah kin tlak tu i ti. Tangka bawh men ma in ram zuar na ber sing kho. Kin nei ngan yi te pawl khai he. Caman cia ciang te khai he ruat kin kul i. Caman thupui ber lep lo ah. Miphun in kilkhawl duh hnak ram tung ding kin kul. Cami ram ding hnak tu in tu zei kin kul i ukchuk yi level ah mi te pawl in a ti hmat piuh hnak level hleng kin kul i. Chin level ai ding hnak asoya ah constitution pui ah zaniat ram ti hnak khai he a ti hmat piuh level tian zuam tu i sing. Zuam ning kul i, kin kul i keimah lek zuam thil lo. Mi pakhat lek zuam thil lo. Zuam kin kul i tuni tun caan. Caman cia tian rel ben hnak i salai. Caman tuni tun caan ah Chinland Council a ding hnak khai he. Chinland Council ai a daihtu te a tam sawn tu, miphun in kong hoi dun hnak ram ding a hi a mi. Chinland Council a daih lo tu te pawl in tu hlan lai ai Kawl te pawl a daih dan. Na township dan pui, constitution pui, Kawl ralkap te pawl a daih dan. Township in kong hoi dun hnak, nung ruai hlen. Cami he tuni ah khan dun i sing. Caman, kon lam zaw i sing, ning dun nga sing. Ti cia, i rel ben tawh i salai, caan i petu te le, tawlreltu te ning vum ah ang hnak tam ngai nei i ngi a. Caan nei lo rauh song in thula tampui kin sawm, kin ang hlei hlawr, kin caan he nazi 2 kin luan ria rau hang manin, tun khai he la request nak la fing hnih pe a sing kho. Cami ben a la tun thu la a nok deuh in pe tu i sing. La fing khat, fing hnih, fing thum, fing li, fing nga, la fing nga pe tu lo lo i sing request nak te he that tu te te manin. Hlan ta ber ah, Damzamang ai a nu in Canada in, Canada 50 thawn, mitthli thawn ka ṭap e ti hnak la request nak he si cia tu salai. Cami ben ah, Cawimawi hnen in DN Bawipui hnen ah na zawl ti hnak la request um le i le. Cami niu khai ready sa cia tu salai. Cami pahnih la request nak he a pe in kin sa tu in sawm ri a sing. Mipui te like le share in bawn tui law la request hiam te khai. Paisa niu kin kuat tu zur zo i lai ning receive ni he paisa kuat zo ing kho tin. Kin rel tu la request he hong pa lai sing kho ti he rel dun i sing. Tun caan ah tu la request nak in awi tu in la fing hnih a pe in sawm ri a sing. Okay, kei hlan tan sa bawn ang kho. Tun le sa tu hnak he kan khuapi a si ti hnak tu i, Pinkhung pawl, Pinkhung lam an phuah hnak. Kan khuapi a si. phuang e. Atu ah kan innsang ah hnangamnak a um nawn lo ve. Khuiah so runtu an um, runtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, mitthli thawn kan ṭap e. Khuiah so bawmtu an um, bawmtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, lungkuai mitthli a tla, thin a na. Kan khuapi sungah ṭahnak aw a thang e, nunliamtu nitin an um. Lungkuaitu kan tam sin e. Lungsung thinphang in maw, riahruun in hman hlum thei lo kan um. Sau e, zan mang sia bang, thinvai lungmawng ririai e. Khuiah so runtu an um, runtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, mitthli thawn kan ṭap e. Khuiah so bawmtu an um, bawmtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, lungkuai mitthli a tla, thin a na. Kan tuallennak ram ruahsannak a um, lungawinak zing tleu bang hun suak ding kan hngakhlap ve. Kan hmai sun mang lam sin, phorhsuaktu ding sei lo rual tampi, dairial an cang ta maw? Siang lo cing tein an ral. Khuiah so runtu an um, runtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, mitthli thawn kan ṭap e. Khuiah so bawmtu an um, bawmtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, lungkuai mitthli a tla, thin a na. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, lungkuai mitthli a tla, thin a na. An ze tunah tu Bawipui kut ah a va si. Ning manai hla, ka yang ni wa lam lam cha la request hiam. I internet line he pha zel de lo cha thin thip thah ni ko nga sa tai to ding le. Tu nei la he na zawl ti hnak in le. Mi tua kin rinsan hnak Salai Thangte rel hnak in a phunphun a maw kin vup ma thu nei tua kin zawl he pai thliah thlo tu i le, cati kin zawl te he um hlah a hang si maw? Zeiman ti le khian Eden huan dum song pa ca rul in kin zawl zo i le ca tun nia tian khai veikhat zawl hnak kin zawl ngah tu a poi a hang lo, veihnih hnak kin zawl hang le kho tu ca tu kin mawh tu hang maw? Caman ca kin zawl tu te um ṭaiṭo hlah sing i, iang ṭaiṭo hlah sing i, kin zawl bet bo tu lai i, ti niu he. Caman ca kin zawl tu te um tu lo hang i sing ti hnak form in na zawl ti hnak la sa maw? Na rel zo lo ning a ni in na daih ngaingai lo. Oh yeah, na lungkhimnak tu in a ni in na daih ngaingai ing tin maw? Mania a khai na zawl, a tun nia khai na zawl, thai ning hla khai a kawi tu ing tin. Iang hiam a hang, iang lim a hang, a ni in na daih ngaingai lo, na zawl. Na mang a ngawn ama a ni ai thinlung khuaruahnak nang lo nong dunnak tu in na zuam linak khai a thin song a um lo. Mania a khai na zawl, a tun nia khai na zawl, thai ning hla khai a kawi tu ing tin. Iang hiam a hang, iang lim a hang, a ni in na daih ngaingai lo, na zawl. Oh, mania a khai na zawl, a tun nia khai na zawl, thai ning hla khai a kawi tu ing tin. Iang hiam a hang, iang lim a hang, a ni in na daih ngaingai lo, na zawl. A ni in na daih ngaingai lo, na zawl. Na daih ngaingai lo, na zawl. Kin zawltu te um ṭaiṭo hlah nga sing i maw? Ning manaih hlah. He phun cangcang la he khawngsin kha um i cia, maling lang nan he tun lo ah khai request tu he ready cia tu i law mipui te ti khai he January hla lam ah peh le tu sal in sing kho, cami hlan tu Christmas thawn in kinmah um hmun te na kin buai tlang le tui man tu zan he la request zan he a caan he a tawp tu hiang sing. Cen Pa Zam Luai he man chin lai aw sim. Vei par 7 dung niu caan na hoi ri a ing maw? Caan he kin sau ta hang man hi a tawp lam ah. kum tumtu hiang sing ko. I le kho, a man tu lo ha ma ki ma kha caan kin cep thawn, tun lo a peh le a sing kho. Tun caan ah tu kin rinsannak singer, numi lam pawl, nu lam pawl, pasal lam pawl tu, i zo ah a tawpnak ah, Jesse Khuang Ngun Bawi in a tawpnak lam ah pakhat sa le ai kho tun ah, lasa thiam nupang lam pawl pahnih set ṭai in Abigail Kim le Monica Mawi sawm rih a sing kho. Cami ben ah tangka lut hna ni niu te a rel ngah lai lo hna ni um le rel cat i ngai kho. Cutin cami ben ah la tingkhat Jesse KNB in kin nei sa le kho. Hnukhum ber sawng en ah media lam ei per ro kin aw sa tun ang thurel hna niu maw caan niu camkhat caan remcang le hmangai ko sawng en hna kin nei sa ci tu in live show bawn hna khe he an tawp le tu i sing. Tun caan ah tu Abigail Kim, cumi ben ah Monica Mawi a pe in la thawn kin awi tu in sawm rih a sing. Tunai i satu hnak cu a aw nung ian ti hnak lai te i. Mangcawi fahniang in i tu an nu ai aw nem za fangin. Murkan rel zo lo din zong ang nak nei hi. Kin khua, kin ram le kin miphun vek sen a aw kin hling ruaitu. Kin zul lungsir te hnemtu bawi nang i si. Aw Bawipa, nangmah aw ian i kin sa. Taksa thinlung le kin rau la sa cak hna. He leivum mifim le mithiam te aw sen muang hna um lo i. Pathian aw nung ian kin muang hna kum sun i. Lampial mi te ca lampui kin hmutu rau hla aw ian i. Israel mipui te fehnak lam khoitu bawi. Sisiar in na hmelmawi hnak la ruai bentu kin i thil hnak. Aw Bawipa, nangmah aw nem za kin tuam i. Aw Bawipa, nangmah aw ian i kin sa. Taksa thinlung le kin rau la sa cak hna. He leivum mifim le mithiam te aw sen muang hna um lo i. Pathian aw nung ian kin muang hna kum sun i. Khonkhel profet te aw suak ve sen in minung kin hawm ruai. Pathian aw nung ian minung kin mawi ruai i. Kin ram ah Bawipa na vantum ring aw ian in dim selaw. Hlanai Jeriko nehnak aw cawm bang i. Aw Bawipa, nangmah aw ian i kin sa. Taksa thinlung le kin rau uhla na cak thlang. He leivum mifim le mithiam te aw cen phuang ta lo in, Pathian a nung ian kin muang hnak um sun i. Moses ral phan hnak, Joshua ral neh hnak, Joseph ai fel hnak, a nungmi Pathian ta aw nung lek ian i. Sim hnakin ramah na aw nung simin van ruah in siseh, kin ral neh hnak le kin puifu ham pui. Aw Bawipa, nangmah aw ian i kin cak, taksa thinlung le kin rau la na cak hnak. He leivum mifim le mithiam te aw cen phuang ta um lo in, Pathian aw nung ian kin muang hnak um sun i. Pathian aw nung ian kin muang hnak ham pui. Theihna ang te. Tun caan ah tu tangka lut thar hnak in i um le khaw, rel hneh ngaingai khaw. Cami ben ah singka lam in khaila a tum cia hnak in i te um tu lai man, cami he hai sut, hai sut ti leh lo in, ningmah khawn dun zen zo in. He Christmas la te kha sa chili khaw, Christmas kum model lam kum hlun hla hnak ti ang kha maw? Ca kum thar lam a tawk dun le tu hang le a cang niu khai he ready te nak um thei tu man ca he la he a peh peh in hemi ben ah tangka thu le ben ah singka lam in ti tu se lai cami a ben tu hna pakhat niu tu mau hlan na kin rel tu cami ben ah media lam ai per mau kin lo sa tu no lian maw in ang hnak thu niu maw ca kha niu le lai kho tin ama an song en hna niu kin nei san chan tawp le bising. Tun caan ah tu tangka thu lam in rel pham le khaw caan hong ria sing. Paisa tangka lam he kin lut zen zo, kin pung zen zo i le ca ang kul ngai i. Mai lam ah khai kin ami le sa, kin ami phun hrang, kin zangiat hram hrang ah tin, hena kin khai zuam tlang a sing ti khai he sawm dun, so dun bet i sing. I le ca he lam in, USA lam in paisa lut hnak niu te khai um zen zo i le ca, ca te khai he rel tu i seng le ca, Pa Joseph pa hnen in khai dollar 50, mah te vum ah a hna tampi nei sing. Then la request hnak te tu, i tua kin host in rel zo hang man in rel tu lo hang in le ca, a dang ngai lut hnak niu deuh te um bial lai le ca, ca niu te khai he rel tu lai sing le ca, USA thotho in Salai Peter Mawi hnen in dollar 50 mah nei hla. Le ca, ta Singapore lam in khai tam ngai kin lut i le ca, hmasa a vu mai te tu rel tu lo hang le ca, hnatai lut hnak te he Par Boih hnen in Singapore dollar 20 kin hnu man amah nei hla, kin a ngai kho. Cen Regina Cer hnen in dollar fang 10 kin hnu man in ang hnak tam ngai nei sing, papa beng a sing lo. I le ca, cumi ben ah Pa David hnen in Singapore dollar fang 10 kin hlu bet i, mah te nei hla. Cumi ah hnakum bara ca um lai le ca, mai leng Thian Hnen pa hnen in Singapore dollar 50 mah nei hla, Singapore te pan pan he ning khuazom man, miphun it man he ca ning lar ngiau vi kho. Miphun it ti hnak he ka lek in it thil lo i ti hnak he ca tetti bia i si. Ce tetti hang. Miphun it ti ca Facebook dung ah mi cik tu dung le mi phalo hnak dung rel he miphun it i lo i. Kin it ti hnak tu kin pe hnak in lar ve kin kul i. Ca he USA te khai challenge tam ngai nei sing. Singapore ten Singapore te anu ni ni in kin che le ni kho ti khia hai la seng i. Canada khai cia pa i kho. Australia khai he ning cia pa. Ram cang cang um tu, Europe um tu tu se, Asia um tu tu se, kin vek sen he cia he. He kuat kin kul i kho, kin ma miphun hrangah pe kin kul i kho ti khia. Rel hiam i le ca Canada an khai he ca, Canada he ca um ṭiau i le ca hming lo in khai dollar 50 kin pe man amah te nei hla. Dollar 50 hming he remcang lo man in hming ngan lo in, hming lo in dollar 50 co i sing. E le ca pe bet kin hiam i le kho hong le ni sing. Kin live link ni wa ngan tiang mu thil ṭiau, kon a si kin kai mu thil ṭiau an dah hle ni sing. zanngetfoundation@gmail.com ah hlutu deuh i sing, pe a sing. Kin sumsawn ni win he ca, kin ral, kin thum, kin ralkap te hrang tu se, kin mipui te hrang i tu se, mawca ni hrang ai tu se, khuasik cu i le ca, kilum ni hrang a kin kul i, lo kuat lang a sing, ti ṭen ṭo a sing, miphun dang te khai pet lang i, kin ma khai pet lang tu i sing, ti khia hnakhum bara sawm hiamna nei, a pektu, a petu vek sen, Pathian in a thar in muifun in patang tu se, ning ma nei hla ang ze. I le kho, mipui lam ai la request nak te in, pe hnak thawn kin tel tu te, la request tu te, ning ma nei hla ti he, caan nong ren ro hang man, rel ngah le lo fang in kin an lo pang he ti. Caman he ning ma nei hla ti tun cia sing kho, caan cep zen. Kin pang ben la na caan caan a Zoom te he, na zi limit um de le. La kin sapa line te kin block pang, pang ti pang um thei le tu man cami he. Cami rel dum le i sing. Tun tu hming dan siang lo in, Jesse, Hong Un Bawi hnenah ram tuan hnak la request hnak le a dang ni te khai, ti zau ah, hlan kan sa pe tu se lai. Cami ben ah, kin singkar te pawl in, a Christmas la niu maw, kum hlun hnak la niu maw, a pe pe in kin sa sa ai kho. Tin he amah te a caan, la sa tu hnak te, a tum tek caan he, he le kho, pa neu le um nawi in, caan kin hmang sa in ben hnak lam ah, sung in hnak kin tawp le tu i sing. Tun caan ah cu hmasa ber ah, Hong Un Bawi la request hnak umnak thawn in pe in, a la dang te khai, sa ci in tu in sawm tlang a sing. Mipui te, like ni niu pe tlang la la tlang a sing law. Hello, ram he Facebook fung he, he ta khai pakhat, ca ben fang he teng computer a khai pakhat ca, he teng i hnia khai ta khai he fung he pathum aw ing le maw he ti a aw le, request ngen hnak he ca, mizan lam ah he i rual, Bawipui le he kin media, Naulian Mawi te, kinmah music tama te thawn in kin tawk dun tlang fang, kin song test bawn tlang fang in he, ramla keimah i request ti na pui le ca, keimah i ramla tu, kai tu ramla tu puk thum lek na ing le ca, mi tua le sa zo ca, pakhat le Kawl la man ca, Kawl la tu tat tat, Kawl la i ti lai lo ca, tun he ca, ramla ti man ca, hemi he Bawipui sawn he, keimah lam in maw, keimah ca in maw, keimah ca in, Bawipui sawn he, keimah in, tasin, keimah pe bet tu ing, keimah la na pui le ca, amah i request na pui le tun media te in i request ti na pui le Rita ti eng ko Rita ti le ca, amah i request na pui le ca mi Rita he, ning hiau ni in keimah in sa tu i lo ing, request na tu nangmah in keimah i request na pui le tun Bawipui nangmah live na sik meng ang pa in Bawipui hnenah he kai ap cih tu ing, ca mi Bawipui ben fang in he keimah i sa hiam hna niu sawn he peh bet le ang ti ca mi niu ning hiau ning ngen ing. Nangmah na aw niu ngai hiam ah ca nangmah na request nak hen ca phurrit ang ngai na hiang tu. Request tu ten he i sanak lungkhim lo, lungkhim ben lo i le kho ta tun lo ah ngen tu la lai maw? Ngen la la thil ṭiau tu lai kho. Amah request nak iman amah la, zam ma law, lon ma law ti hnak la, Ramla maw na ram he a zei kong kha hlum mah ti hnak sa tu ing. Na senmun khua na leilung hai ma, na sulphum mun na leilung zam ma, na sensuah mun na fing le tlang te zam zel ma lo. A kon zong khuaha na hleng ta in rin, tluktu lo na khuaram mawi ber, hlumtu le lontu le min ruang a tau ma lo. Zam ma lo, zam ma lo, lon ma lo, lon ma lo, hai ma lo, hai ma lo, khi tu le lo, khawl tu le lo. Zam ma lo, zam ma lo, lon ma lo, lon ma lo, hai ma lo, hai ma lo, khi tu le lo, khawl tu le lo. Hlan dan ei na pupa hai ma, hlan thu le la te zam ma, na san khat nei sun teng ta laki khawl tu hai. Dinhmun pha na hleng ta in rin, farah nauta na thu la hai ma, a kon ti tluk na hlaw le na fin thei hai ma lo. Zam ma lo, zam ma lo, lon ma lo, lon ma lo, hai ma lo, hai ma lo, khi tu le lo, khawl tu le lo. Zam ma lo, zam ma lo, lon ma lo, lon ma lo, hai ma lo, hai ma lo, khi tu le lo, khawl tu le lo. Zam ma lo, zam ma lo, lon ma lo, lon ma lo, hai ma lo, hai ma lo, khi tu le lo, kil khawl tu lo. Zam ma lo, zam ma lo, lon ma lo, lon ma lo, hai ma lo, hai ma lo, khi tu le lo, kil khawl tu lo, zambul ma lo. Zambul maw lo maw, zei ko in khai. Rual JC Khuangun Bawi hnenah khai ang hngak tam ngai na ing le. Ca lek zo lo in a siktu ning vek sem khai ang hngak tam ngai na ing, ning ma nei hla. Ok, kai peh cih tu in kha maw? In pui, ngaithiam ngen tia sing maw? Live, hemi he live ah request ngen hna i man cia. Keimah a sa lo man ti i hnak lo in maw? Kemi, amah keimah a request ngen bet hnak vumah tu, kinmah hemi live sik tu, la i request ngen tu te hnenah ning hiau ning nge ning, keimah a sa lo man ti siang lo in, i hnak in zeitia sing, talent niu he kin bang dul lo, heti niu ma ting ma ying chau se ku maw, tong sa li maw tiang in, cati niu in he kinmah Zanniat lala a pe dun tlang hnak thinlung nei nga sing ti cami niu he, bet hiam. Ca tun kai bet cih tu ing le a caan sau tin hau dun siang lo in, relsiat dun siang lo in, tun tu he kinmah ai kin hlum zo lio, a thi zo lio, pon ka sia ngai in kho, thi zo lio, hlum zo lio, pon ka sia ngai i kho. I na pui le cia, pon ka sia ngai na pui cia. Amah in tu a la puah hna tu i hlum ma law ti i kho cia. Amah in tu Pathian nen hna he i hlum ma law ti amah in tu la puah e cia. Amah tu thi lio hang cia kinmah hrangah tu kin pong tu fang hin i hlum ma law. Fenu hrangah tu a mawi ngai na pui le cia Pathian le kin Christian nundan ah i hlum ma law a la. Khuk cai cin rori in Pathian in kin hlum tu tu minung dan ah he a cang thil bul lo. Caman cia, cami la niu, ca ben fang peh cih tu in kho maw? I ngaithiam tu lai, sau pang le kho tu. Cami niu he, keimah hlan lam niu music he, kai tu only piano version thawn ah emergency tia sing kho. Cati bawn hnak le lo i ngai sa thiam tu i lo. Thinhnawm lungsia hlavar hnia, fing le tlang sang te dap liang i, i khal salai hlapui var hnia, arsam mei kang bang i kang i. I dai tu awng, i huam tu awng, khuasik ni niu bang i lum roi tu. I hlum teu hnuah, thinkhoi lungleng in, i mitthli run ti bang i hluang i hang. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thinkhoi urnak hmuah na sel i hang ing. Aw, i Pathian, na keham ah ben i hang ing, na ben tu keimah khia i hlum a lo. Van hang hnia diriamnak hmuah, a kumkhua co thil de lo maw? Leivum itnak papar mawi niu bang, ria hlan ah zial le voi hang. A pai thil lo, a voi thil lo, cung Pathian ithnak ruat le fangin, leivum ithnak aw rel tlak lo, i Pathian i thinlung na pei hang i. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thinkhoi urnak hmuah na sel i hang i. Aw, i Pathian, na keham ah ben i hang ing, na ben tu keimah khia i hlum a lo. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thinkhoi urnak hmuah na sel i hang i. Aw, i Pathian, na keham ah leng i hang ing, na ben tu keimah khia i hlum a lo. Na ben tu keimah khia i hlum a lo. Na ben tu keimah khia i hlum a lo. I hlum a lo. Ok, peh cih tu in kho maw? Peh cih tu in kho. Tun khai he, kinmah kin John Tin Zam tu kin hlum zo lio na pui le, Thua Awng, kin TET su Thua Awng na hih hle ning ti amah kin thin sungah tu ei susu khai tlang ten tu in um ing. Cen hemi kin live sik tu hmuah hnenah khai hemi la niu he ngaithiam ning ngen i hiam hna tu amah, Thua Awng in sik pang le eng kho. Sik pang le kho tu Thua Awng hnenah, amah hnenah kai ngen awng zo ing maw? Hemi karaoke sa thil awm tin ngen awng zo na pui le ani in he, kai hemi i bawn awng hnak he lon zo sio man in nei lo in ti le keimah hlan lam nin piano version niu in bawn in sasa tu ing le amah hnenah khai i sual hna khel hna kai tu keimah version niu in sa tu ing le cami khai lo i ngaisah thiam tu i ti ning ngen bet ing. Kon tin hai thil panga, cen suahnak hmun fing le tlang, hai thil hlah, hai siang hlah. Zirhli niu zuang rin in, hlanlai bangin ngawn kon tin. Sorry, i fung cak ni. Ngaithiam tu lo. A kon tin hai thil panga, sen suahnak hmun fing le tlang, hai thil hlah, hai siang hlah. Zilhli niu zuang rin in hlanlai bangin ngawn a kon tin. Ti hem hawai delhdelh zo ta, vanlai mupui tang zuang ben lai ni maw? Sok liam caan cu te liam rian ro hang kaw, kengkel rek vangawn ai na rawn. Lungleng phen ngai la zai la thawn. Hei thil hna, hei thil hna ing zei kom in khai. Lin lo niu thin hnai song in van tu ṭiau lai. Mang song a cen zom zetin tlang leng ṭiau de, liam cia caan pha te khai. Hlum zian zo tu tik na pui, pam hlah thin pem ngai kong in, mitthla song niu in zong na hi hlen i. Vaivak tu mi tahang, romei tlang mual te hmu cang ngai ce ing, hi ce ing. Tifing riat kan na sing, cuan hlir ban ta hlah nawn ing. Hmu dun lo in hlum dun zian zo ta, run var nga te bang len le ni sing maw? Sok liam caan cu te liam rian ro hang khaw. Leng phe zai la na na rawn. Hei thil lo itnak fing le tla. Hei thil hna, hei thil hna ing zei kom in khai. Lin lo niu thin hnai song in van tu ṭiau lai. Mang song a cen zom zetin tlang leng ṭiau de, liam cia caan pha te khai. Hlum zian zo tu tek na pui, pam hlah thin pem ngai kong in, mitthla song niu in zong na hi hlen i. Hei thil hna, hei thil hna ing zei kom in khai. Lin lo niu thin hnai song in van tu ṭiau lai. Mang song a cen zom zetin tlang leng ṭiau de, liam cia caan pha te khai. Hlum zian zo tu tek na pui. La thin pem ngai kong in, mitthla song niu in zong na hi hlen i. Pam la thin pem ngai kong in, mitthla song niu in zong na hi hlen i. Pam la thin pem ngai kong in, mitthla song niu in zong na hi hlen i. Ningman ai hla. La kin pehsah rih lala i si lai. La sa thiam Monica. Rocker maw pakhat khat. Aw, a hoi lai i ti. Monica le Abigail hnenah i tu seh. Hello. I hang, tunzan tu i hiam hleice, i ang hleice, zeiman ti fangin tunzan caan ah tu he kin la sa thiam te, kin singer te he a tam ro a suak e, kin USA in khai kin la sa thiam he mizan lampa in suak dum do le bui lum, bui lum lawlaw. Ca tunhlan atu India lam ten kin bet de le i bu lum rauh de ca tun teng atu India lam ten le kin telpui ben lo. Ca tunzan le mizan in he ca singer te tam ngai suak ben dum do i si kho i ang lawlaw. Na i ngam tia sing lo. Tia sing. Thin i hna ngam tia sing. Ca ning an lawlaw ing. Keimah khai ca thin i hiam lawlaw. Kai khai ca a thiam man tel de i lo ca. Tha pe hiam dinhmun in ding ve menma de ing le ning pe tel diah do menma de hnak ing le ca, a khelh thei ṭio la sa cang. Ciman ca, ngaitu vek sen in khai, lo i ling thiam sa tu i law tin khai ning hiau ning e ning. Ca tu na tu ca Abigail Khim he usa pe in, saruai ri nga sing. Ti zo le kho sale ngang maw? Macedonia aw in lungsong fai bang sun hluang ro. Bawmi law ti ta mi, rauhla lam pa kin ti i hang, kin ram rauhla pang thung i. Pathian mi pawl kona i si. Rauhla thianghlim, aw van rauhla thianghlim. Tunia kin ram niu kia kuza kin san lo. Thisen pa kin lai hla e, na it ta kin lo tapi. Aw Bawipa, kut kin san lo. Mariam kung lai ah, au suak tu par pali ma. Pathian hatnak kut na tari. Siria ral thai um nawn lovin, nau zalin lo hen lah lo. Te in phuang law thuthang ṭha cia. Rauhla thianghlim, aw van rauhla thianghlim. Tunia kin ram niu kia kuza san lo. Pa kin lai hla e, na it ta kin lo tapi. Aw Bawipa, kut kin san lo. Ipsak lo ca caknak mawi, mithi tho ruai le tu bawi. Lazaru khai hlan in tho i, Hezekiah khai caksa ruaitu, Jesuh a nem kin caknak hi. Vanrau hla thianghlim thiah kin caknak. Rau hla thianghlim, maw van rau hla thianghlim. Tunia kin ram neu giah ko za kin san lo. Thisen pa khim lai hlah e, na itnak ning lo tampi. Maw Bawipa, na kut in san law. Thiamnak nei lo in khai, muang tu ing a kin it ta. I nun hmang hram law maw Bawipa. Leivum song lawi hnak lila vi, itnak tung in nei hmuah ten. Lo lungtin puang tu siang la i. Rau hla thianghlim, maw van rau hla thianghlim. Tunia kin ram neu giah ko za kin san lo. Thisen pa khim lai hlah e, na itnak ning lo tampi. Maw Bawipa, na kut in san law. Rau hla thianghlim, maw van rau hla thianghlim. Tunia kin ram neu giah ko za kin san lo. Thisen pa khim lai hlah e, na itnak ning lo tampi. Maw Bawipa, na kut in san law. Hi le khaw, tu na tu keimah in pehzom sal rih ang maw? Tu na i san hu, tu hnak tu mi zan na i san hnak nun autu umpui lo fangin ngawn ti hnak la i tu i. Oh, sorry. A phit ngah kio. Pan sa lang maw? Veksa nei hla. Mipuite, tun he la in peh tu i sing le, zei khai tal le, caan sau ang lo tu lan tu, in ti siang mai lo. Christmas khai heta tawk dun tu lo hang kum thar hnuah lamah tu man, a Christmas form, kum bo form nan tu zan caan he, a thu special, thil vialte khai a thu promotion ti um te bangin tu zan khai he, in lai bawm he, sing song service tha than he tun he, a tawp lamah lut ti hang sile thu cawm rel kha um tu lo hang manin, sian ni niu le, lai ni niu kha lo kin pe tui lo cia, tun caan ah khai la, satu ten khai, cang thil le ko Christmas la niu te kha nei le si. Christmas cam cu i form in kum bo hna lam te kha he, anu kum ber a khawm dun dah he, ning ma arrangement bawn dun tui lai cia, mipui te kha ning sik lai i kho, ti niu he, ning roi dun le sing, tun tu la sa hnakin, caan pe le tui sing le, calaka tangka lu thar um le le kho, caan hian niu in, rel dun le vut tui sing. Okay, tuna kai pe ang kho, satu hnak he, thuanthu khi ngai, uico ti hnak la sang ang kho, cami bela pathum pe tu ing maw? Tun zan ah pathum zeihmanh ti fangin tun kum, tun hla December hla ṭhiah hang le kum bo tu hang manin hmai kum a tuah thar pan tu la la hang manin cia a siktu te khai ning vek senin, com sio lo in maw? A ben ban kin lo telpui tu ning som ing. Hlanlai ah fanu pakhat rualpa in uico tin lo, tiami la ti. Temno thil sin pi sanga, ti sin pi sanga lo man cia, temno aw te ṭin riang maw. Okay, tu na tu. Pakhat. Lunglam ai, lunglam pui ai a ru ti hnak sa lang maw. Laipui an fang in lin lo, samcaan le nengneng le zongza in hul. Laklawh ai dim lo ti bel bang, he leivum minung cen mah in nung ai khuasa in leng thil lo vi sing ti de bang. Teikop rual thawn in an hiam na leng tu hnak, Hei ve cin maw mah le kin i lungvai. Thin sui ve hnak ngawn nei. Pakhat in duh ve in te. I khal se lai cang suak thil lo. Caan khat khat ah hun khat khat in hun khat khat ai thu man in kel deng iau. Um ban lo nak tin hmun hnawm tian hleng te ngawn tun lo ca tian rin in ngam hlah. Hut rin hut thiam tun rel dai aw. Lunglam pui ah a nawi ru bek i lengnu thawn pehzom tu in bawngsia tu dinhmun cio i bangta ak le daih thu man hrin den thei nung hai hawh ken daih mit vai va lo. He bang ngai aw bai bang la, daih ver ve hnak pakhat ngawn in hlum ta nge. Zongza in zai zing nawn lo, thin nei bat hnak lengah bawn suak duh tawrel hnak sia dah lon ti cang te. Ngah ve thei ning maw tiin kai zuam khal i, i co ve fang ngawn bawinu um lo. Hut rin hut thiam tun rel dai aw. Lunglam pui ah a nawi ru bek i lengnu thawn pehzom tu in bawngsia tu dinhmun cio i bangta ak le daih thu man hrin ben thei nung hai hawh ken daih mit vai va lo. Ok, hnawt ta berah pakhat, politic tin kha ti thei, miphun la tin kha ti thei. Elmah tin hak. Hnawt ta berah a wang kho. Hemi hnuah, la sathiamtu om lai sai kho, sathil lai dia lai kho bo, caan om lai bial. Zan khuavar khai sathil i, zan khuavar kha to thil i sing kho, ti khai ning siam. Christmas la te pawl khai sa, nei lai si kho, sanga sing. Ok, tuna. Mah pon mah lai. Nei sing le, cami neu la hnak he, elmah ti hnak neu he, tuna, a wang kho. Hnawta, pe ben tu om lai sing kho, pe bi wa sing bo. Ok, tun tu rock caan hang. Puai cel lo sawn i, ruat hnak tlawm sawn i maw? Ursunnak nei lo, Pathian pe hnak vekin pon, ngaisung cia co law, nauta upa um lo, kin pong suak dan de, rauring sing le kin ta, cang in cang lo hi, mah pon hmang pha um lo, nei lo de bangin, mi in mah pon mah lai, kilkhawl thiam bangin, nang le kei in kin pon kilkhawl ve si. Ruahsannak tiin hmang khe ngaingai tumnak, kumkhua tiin hmang de khe kum zangza sawn i. Oh, Elma, Elma, nak Elma, mah pon fang lo hmang ti, leinak Elma, oh, Elma, Elma, leinak Elma, pon fang hmang dan kan nal tu, Elma. He zai lai ning sawm, dau zal men lovin, lungthin khatin hmai ah ralring sawn sing, hlinghnak ka tun i sing, ruat hal lo thei man, tun khan phawr tun i sing, coi law, coi law, kin hmang hnak vekin pon, kinmah hrimhrim in, kil dan hung dan thiam in, upat hal lovin, mi in kin pon kin lai, zei kin siar sa i, ruat ve te lo ti sim, phunpui unau, tahṭhimnak can ai ah santehnak sawn i, ṭuanvo tiin hmang ke kan pervo tu sawn i, oh, Elma, Elma, leinak Elma, mah pon fang lo hmang ti, leinak Elma, oh, Elma, Elma, leinak Elma, pon fang hmang dan kan nal tu, Elma, Elma, leinak Elma, mah pon fang lo hmang ti, leinak Elma, oh, Elma, Elma, leinak Elma, pon fang hmang dan kan nal tu, Elma. All right. Lim daih hla, he man cawm riang. Ke hla satu um lai, sa sing law, tunzan, tun kum hrangai, kum tawp hnak i le pam haih kul in ti leh lovin. Um lai aw sing maw? Ei. Oh, lai kuat dun he. Lai kuat dun he kin khua hnua, lai kuat dun kin khua hnua wa bang cha. Amah te hin tu la kin live he tu na kin live kin sik tu te hnen hin tu ningma live sik ten tu si kho maw cha. Request nak ti le cha. Request nak ti min ma na pui le. Amah khai a hming ling ve long. Joseph Lian ti na pui le a kon a um ti kha le keimah i Facebook ah um ma ni ni maw cha mi tu. Joseph Lian ti cha. Amah in tu request nak ah tu ramla cuan hnak la. Nangmah rori in sasah tu in ning hiau na nge ning ti e ko. Ningma live ah sik tu lai cha. Cha he, na pui le tun he Abigail le, oh. Konai, ai, Bawipui tu, konai, Bawipui tu, Bawipui. Bawipui le Abigail he ning hiau ning ngen, kin hiam, kin mi zan ah tam ngai ta. Hla he a tam zi sa zo le ca, Abigail le Bawipui he, Bawipui le Damzamang e ko. Ning pathum, kin tumi zan ah kin ma caan, tu ning ma caan zo e. Kin peh bet se lai si. Lo, ning man malai, ning malai ha. Tu dai sa tu ha tu. Lo ha tu ha lai kiri. Zingin tho fang paneu te tu, lungawi ai puang ai in la sa ai. Ni tleu mawi cang i, Pathian semsuahnak kin cena, zeiman lungawi in um ve tu lo vi. Min hmu thil pawl sik le sik, lungin thim thil tu awng lo vi. Mi hlan lo ti le rong pang i, min hmu lo a cuan le si. Something. Ta muang hna bu mun sawn i, a ta kun mun tu min hmu lo a. Ti in zan ka tak in ruat aw. A ling tia tu Jesuh hla muang hla. Pe ing in si. Thil hnak tu pai le tu in. In hmu lo hnak saw. Khua kho hlen tu. Min hmu thil pawl sik le sik, lungin thim thil tu awng lo vi. Mi hlan lo ti le rong pang i, min hmu lo a cuan le si. Hla muang hna bu mun sawn i, a tak mun mun tu i tu lo a i. Mah singhnak bang a tui si. Tisa daihnak ding tu te pawl in, i hna khawm tu i, rauhla daihnak ding tu te i, kumkhua nunnak hong pe tu. Min hmu thil pawl sik le sik, lungin thim thil tu awng lo i, mi hlan lo ti le rong pang i, min hmu lo a cuan le si. Hla muang hna bu mun sawn i, a tak mun mun tu i tu lo a i. Lasatu Lamte pawl, Monica Mawi le DN Bawipui Christinu, sapha um lai awm cia. Nazi he 3 le minit 40. Hung kin rei rian rau hang li le. Cami niu ah tamkhat niu caan pe duh ra si um le kho. Ok, i le kho. Pakhat neu sari ang. Lairam ti hnak neu in awi dun delh do a sing kho. Lasatu dang um lo fangin tu com tukin kul ve na tuang. Ok, tuna kai he tuna Lairam ti hnak thun thun ei phuah hnak neu tem neu, cami neu tem neu au viang i thinlung ah i dai ngel ngo de hnak la neu ve pakhat i. tum lai si. Caan hmangtu um lai aw sing i maw? Ok. Satu lam, mai kum hrangah thalang lala tu khai, kin tikcu caan in kin pe leh tu i le. Tun caan ah hnakhum ber lamah caan tlawm lai hmang tu ing le caben ah songen aap hnakin kin caan tun kum, kum 2023, kin ram le miphun ca kin bawm thil hnak um sun lamkhung pakhat kin neih sun live stream in lasa thiamte ai awpha le kutthiam hmangin le ruathnak pha te suah in le kong hoitu tampui ai bawmtlang hnak thawn live stream suah in tun caan ah tluang deuh in ben ni hang sing. Pathian in lam kin hoi kin umpui kumpui kum khat sungah thla khat ah vai hnih bawn zan hnih tuak, zan li tuak, cia tia vai khat bawn tuak, cia tia a cang thil tawp a kin mer tlang hnak vum ah phunpuite ningmah lam in tha petu hlirtu um man in pertute tha kin tlung ai um hnak tampui thawn in thla khat hnuah thla khat kin pai hnak, kin tawrel hnak hmuahhmuah lam kin tluang i ti khia angthu ning sel i ing he hmun an cen, he hmun ah teltu Zoom sungah tikcu caan kin man lo hnak man in suak cekco ai um khal salai a tang sun niu in mipuite hnenah kin ang i ti hnak kin han lam, kia han lam kut hlir in angthu sel a sing i ningmah neih hla phunpuite ningmah ai thape hnak i kong hoitu in kong hoi hnak ah mipui lam in thinkhim ngai a hlun ai na per tlang hnak vum ah a thei a par tampui hmu zo i sing. Cen kin ram, kin miphun caah ram thu la man in hemi Zanniat Movement Society in kin pervo cang thil tawp a lang hnak i le hmai kum lamah kum 2024 ah cak niu in Pa Pathian lam kin hoi le khaw hei hnakin pha am am in kong hoitute ruat hnak thar le thinlung thar lasa thiamte khai tampui suak in bawmtlang in kin ram le kin miphun caah kin per thil hnak dan bangin kut ong zawm tlang tu khai he sawm dun, tha sau dun bek ti sing. Leipua inn le lo nei zo ai, dum ren tun ren ai, inn ham tauh tu in tauh zo, a mawi a par tu tu in par ai khaw. Cia a hiang ren tun ren a sing khaw, cia tiin cia a kulsam hnakte thil thiar zongzan a bawm tun bawm bangin kinte khai ram cangcang an kin ram caah, kin miphun caah bawm tlang tu he nang le kai pervo lian pui nei sing. Phurrit ngai in ruat lo in fangkhat ṭen, fangkhat lai hnah 100 suak fangin he na tampui per bang pah in kin veksen ai bawm hnak a tlawm tia kin ti de hnak kop tlang fangin na tampui na songlawi ngai per thil i sing. Caman cia tun nia tian ah bawm hnak kin au cangin sumsaw tam ngai harsa le pin lo ṭen lakah na sianzah na suah ṭeu hnak vum ah pakhat ṭen hmingsal tu cawk lo man in hei hmun an veksen canca in angthu ning sel ing. Pathian in hmuifu ning petu seh, ning pe hnak a lak i lo i, a lo vang i lo i, kin ram caah hnempui ngai i, heti bangin kin ram thil cang hnak he ram le miphun ittute ai susu um pai si tiah kin ko thawn bang i, caman cia kin per hnak he a lo vang i lo, a pai tu menma hnak i lo, kin thuanthu, kin lamtluan ah um hlen tu hnak i ti khia rel kong in angthu sel bet i hiam hnak, musician kin nei hnakte, mi tua lam ah khai an dun Zo mizan ah khai famkim lo ngai kongin famkim thei tawp a kin zuam sah hnak vum ah kin ang ze. Tun caan ah, tun zan ah khai um ngai le sau ngai a la tampui kin awi. Mi pakhat in la fing li fing nga vei khat au a au, zan khat a au ti he a rol dun tu, a rol dun hang in a pui le a peh in sa thawn bang pah, zeihmanh ti fang he hmuahhmuah sa tu hnak le he music te nei tu hnak ah tikcu caan tampui pe a ralring lep lo hnak i le ca he a sa fang tu minute 5 niu na pui. A ngaitu caah phathnem hnak le ngai hiam a tha um ngai a ser sau niu a kin suah thil tu hnak ah ningmah lam in kin pe sah hnak, ning pe hnak, ning caan pha le ning naih hnak te, ning thiam hnak te vum ah kin ang ngai ti kha live stream lam in le fundraising CDFZ Zanniat supporter night kong hoitu lam in khai tu seh, ang thu ning sel ing. Tun caan ah tu kin sumsaw te ap hnak in tu seh, kin tikcu caan ap hnak in tu seh, hmailam kin feh tu lai hnak ah tu seh, ang hnak thu sel fawm in Pathian hnenah ut tlang a sing. Kin it kin ngan a hertu a lian ber kin Pa, kin Pathian, caan pha daih kul ngai kin pe a, kin ben tawp niu in nangmah pe hnak miphun le ram caah kin thil hnak bangin sup lo niu in, thup lo niu in, pheh thil lo in na hmaiah kin ben tawp in au tlang ing. Bawipa, kin au hlanah nang kin lingsah cia i si. Khalselai tun caan ah kum 2023 December hla fundraising kin ram kilkhawltu mipui ralkap te caah i bawm hnak kin tawrel hnak a zan hnih hnak tian lam kin koi kong hoi na pe hnak hmuifu kilkhawltu in pervo pakhat ṭen na pe hnak te khai Bawipa, nangmah in pakhat hnuah pakhat famkimtu in lam kin hoi hnak vum ah ang hnak thu na rel na hming thianghlim thang na phat ing. Kin ram le kin miphun in nangmah na kul ing. Mifim, mithiam le mihat, milian i lo ei, Bawipa, nangmah na neitu miphun kin i man in kin ang i. Kilkhawl dan thiamtu hnak le kong hoi dan thiamtu hnak ah khai fimthiam hnak tampui petu am am law. Tun caan ah live stream song ai kin hlirtu le siang hnak in a tlawm le a tam ti um lo, mah sian zah ṭen suah in kin ram caah phathnem santlaitu hnak ah petu sumsaw kin ngah hnak vek sen i tu seh. Petu pakhat ṭen ei nun hnak ah Bawipa na kut song ah na ap ing. He sumsaw in kin ram le kin miphun caah a kul hnak hmun ah na hming songlawi hnak ah hmang thiamtu in le he sumsaw in mipui kilkhawl hnak ah i tu seh. Ralram a feh a vak hnak ah i tu seh. Tawrel kul hnak thil zongza a hmang tu hnak ah na kut thianghlim song na ap ing. Bawipa, petu nun hnak pakhat ṭen vum ah khai a let tampui, let 30, let 60, let 100 in hmuifu lo petu hram na hnenah saw na ngen ing. Tun zan ah he hmun ah caan a hmangtu pakhat ṭen nun hnak khai a siktu, a hlirtu vek sen nun hnak khai he kin live stream song an caan kin hmang hnak hmuahhmuah man in na thu na la in le lamawi phuncang phunkhim hmangin kin pawlkom dun hnak man in a thar in tha tlung tlang tu hnak ah na kut thianghlim song na ap leh ing. Hmailam tikcu le caan kin hmang tu lai hnak kum 2024 ah cak le him niva na pertlang thil duh le sal hnak caan pha khai kin pe leh tu sal hram law, tiin na hnenah ning hiau na ngen ing. Kin tikcu le caan zandap cang hlim le sun ni pha hmang tuh lai hnak te hmuahhmuah ramkhat le ramkhat lakah kin laileng hmun kin um hmun cangah na kilkhawl umpui hnak thawn cak le him niun nisuak nitla hmangtlang thil tuh hnak na kut canglim sawngah na ap in kin Bawipa Jesuh hmingin sawn i ngen ing Pa Pathian. Amen. Amen.